Góðan dag, kæra sveitarstjórn og áhrendur og velkomin til fundar í sveitarstjórn Borgarbyggðar á fund númer 271 og ég segi fund hér með settan. Til fundarins eru mættir aðalmenn Davíð Sigurðsson, Eva Margrét Jónadóttir, Eðvar Ólafur Traustason, Telma Dögg Harðardóttir, Sigurður Guðmundsson, Sigrún Ólafsdóttir, Ragnhildur Eva Jónsdóttir, Bjarney Lárudóttir Bjarnadóttir og sú sem hér stendur Guðveig Eyglóadóttir, Stefán Broddi Guðjónsson og Lilja Björg Ágústsdóttir eru starfsmenn sveitarfélagsins og fundargerð ritar jafnframt Lilja Björg Ágústsdóttir sem sviðsstjóri fjármála og stjórnsýslu. Forseti óskar eftir að gera smávægilega breytingar frá auglýstri dagskrá þess efnis að bætt verði inn 2 liðum og einni fundargerð og það eftirfarandi þá númer 26 á fundardagskrá. Vatnsrennibraut við Sundlaug í Borgarnesi, númer 27, Farsældarráð Vesturlands og síðasta fundargerð velferðarnefndar Borgarbyggðar frá fundi nefndarinnar númer 165 sem kemur þá undir lið númer 35. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja þessa breytingu frá auglýstri dagskrá að gefa merki og það samþykkt samhljóða. Þá okkur ekkert að vanbúnaði og göngum til dagskrá og venju samkvæmt það skýrsla sveitarstjóra sem fyrsti dagskrárliður hjá okkur og ég bið Stefán Brodda Guðjónsson að gjöra svo vel. Já, forseti, sveitarstjórnarfulltrúar, kæru íbúar Borgarbyggðar og aðrir áhugasamir áhorfendur. Fjárhagsáætlun Borgarbyggðar fyrir árið 2026 verður til umræðu hér á eftir, fyrir umræðu í sveitarstjórn. Þar mun ég flytja nokkuð ítarlega greinargerð, þannig að það fer dálítið mikið fyrir mér hér á þessum stað allavega svona í byrjun fundar. En fjárhagsáætlunin alltaf tímafrek, krefst mikillar yfirlegu hjá fjármála- og stjórnsýslusviði, forstöðufólki stofnana, sveitarstjórnarfulltrúum og fleirum sem að koma. Eiríkur Ólafsson, hann fjármálastjóri, hefur leitt þessa vinnu eins og síðustu ár og reyndar áratugi. Ég skila bestu þökkum til forstöðumanna, sveitarstjórnarfólks og annarra fyrir þessa góðu vinnu. Eiríkur á þó sérstakar þakkir skildar, enda síðasta fjárhagsáætlun hans í þessu hlutverki, ómetanlegur samstarfsmaður og samstarfsmaður sveitarstjórna og sveitarstjóra og íbúa þessa sveitarfélags í áratugaskeið. Ómetanlegur samstarfsmaður eins og ég segi og ég fær honum sérstakar þakkir að þessu sinni. Ég var að koma frá Grundartanga þar sem orku- og iðnaðarráðherra, forstjóri Orkuveitunnar, forstjóri Elkem og framkvæmdastjórar Carbfix, Orku náttúrunnar, Þróunarfélags Grundartanga undirrituðu viljayfirlýsingu um mikla uppbyggingu á Grundartanga í tengslum við nýtingu glatvarma, uppbyggingu virkjunar og atvinnutækifæra sem vel á spilunum haldið fullkomið hringrásarhagkerfi sem getur skapað 100 starfa á komandi árum á Grundartanga. Uppbygging á Grundartanga skiptir okkur í Borgarbyggð mjög miklu máli. Það starfar fjöldi fólks úr sveitarfélaginu og fyrirtækin á staðnum kaupa þjónustu af fyrirtækjum í Borgarbyggð. Það mjög gott að snúa vörn í sókn eftir frekar lágstemda eða lágskýjað umræðu Grundartanga að undanförnu og reyndar stóriðina og orkugerana undanförnu. Það tímabundið að mínu mati. Uppbygging iðnaðar á Grundartanga styrkir algjörlega þá sögu sem við höfum að segja af Borgarbyggð og Borgarbyggð að hér séu góð búsetuskilyrði, góð þjónusta og góður innviðir sem laða til sín kröfuharða íbúa. Haustþing SSV fór fram 29. október, mikilvægur vettvangur sveitarfélaga á Vesturlandi, mikil samheldni og slagkraftur sem mikill þegar við leggjumst saman á árarnar sveitarfélagana á Vesturlandi. Aðdráttarafl og byggðabragur var þema þingsins. Mjög lærdómsríkt ekki síst fyrir sveitarfélag eins og okkar, sem einu sinni var 13 sveitarfélög. Við viljum auðvitað ekki steypa þetta í sama móti, við viljum þétta raðirnar og sameiginlegum árangri, sameiginlegum brag, öllum til heilla. Reisugildi fjölnota íþróttahús, knatthús var í síðustu viku. Framkvæmdin gengur bara glimrandi vel. Það var frábært að sjá fjöldan sem komin í húsið. Eins og með önnur afbragðshús, þá var það stærra innan en utan. Ég hitti þar, það var gaman að því. Hitti þetta gamla félag og Skallagrimi. Og við erum byrjaðar að skipuleggja bumbuvolta, þrisvar sinnum í viku næsta vetur og bendi áhugasömum að hafa samband við Geira bakara. Gamli fyrirliðinn þarna leist vel á húsið sín. Í liðinni viku undirritaði ég fyrir hönd sveitarfélagsins viljayfirlýsingu við Festir skipulag og uppbyggingu í Brákarey. Sú viljayfirlýsing lögð fram til staðfestingar á þessum fundi hér. Ég finn að íbúar eru óþreyjufullir og spenntir fyrir framtíð Brákareyjar og skiljanlega.
Samstarfið festir hóf sumarið 2022 og kom í framhaldi af ákvörðun sveitarfélagsins og þá voru það auglýst eftir ákvörðun samstarfsaðilum, skipulagsmál og uppbyggingu í Brákarey. Hugmyndir voru kynntar fyrir hagsmunaaðilum í Brákarey og íbúum og síðan fullunnar, síðan tóku við skipulagsvinna og nú aðalskipulag verið samþykkt til staðfestingar og deiliskipulag verið auglýst í byrjun nýs árs. Við töldum þetta mikilvægan tímapunkt til að undirstrika að viljinn og áhuginn til uppbyggingar svo sannarlega til staðar en við getum ekki stytt okkur leið í skipulagsmálum hins vegar. Ég vil þakka íbúum fyrir gott samtal á fundum þjónustustefnu sveitarfélagsins, fundur voru í Lindartungu og Hvanneyri. Þjónustustefnan verður tekin til umræðu hér á eftir, alltaf gott og gaman að tala sveitarfélagið okkar. Og hlusta á íbúa, fá góðar ábendingar. Það líka gengið heimsókn til okkar í sveitarfélaginu og það gott að sjá að það tekið eftir því hvað hér gert í uppbyggingu og stjórnsýslu. Þannig verið að kynna sveitarfélagi fyrir starfsfólki atvinnuvegaráðuneytisins, starfsfólki sveitarfélaga við Eyjafjörð og starfsfólki Múlaþings alveg á síðustu vikum. Já, og líka bara oddfélögum og leikskólabörnum. Þannig að þetta allavega hópur sem að leita til okkur kynningu og upplýsingar sveitarfélagið. Skipta skoðunum og læra hvort af öðru. Fjárhagsáætlun til umræðu eftir. Mér hefur verið tíðrætt við kostnað við fjárhagsaðstoð útlendinga þegar fjármál sveitarfélagsins eru annars vegar. Eitt mikilvægasta verkefni þar auðvitað að vinna þéttað inngildingu erlendra íbúa hér í sveitarfélaginu þannig að þeir þurfa ekki að reiða svo fjárhagsaðstoð. Í samstarfi við Símenntun og Vinnumálastofnun hefur verið að bæta verulega í. Vikulega kemur starfs- og námsráðgjafabifröst og þátttaka mun vera góð. Frekar aðgerðir eru fyrirhugaðar í að stuðla að inngildingu í farvatninu og við reynum að skilja fjárhagsaðstoð eins og okkur heimilt við slíka þátttöku. Auðvitað viljum við umfram allt koma óvirkum íbúum í virkni. Það forgangsmál. Við bíðum enn eftir að hefjast handa við útfærslu á sameiningu Borgarbyggðar og Skorradalshrepps. Það sem við bíðum eftir því að innviðaráðuneytið úrskurði vegna þeirra kæra og viðauka við kærur og viðauka við kærur sem hafa borist. Með umræðan í Skorradal þá kemur endur ekkert óvart að kærur skyldu hafa borist en persónulega þá finnst mér svo vinna sem verið að demba úr okkur sveitarfélögum vegna þessara kæra og það að segja innviðaráðuneytið svolítið að demba því yfir okkur vera komið út fyrir öll skynsemismörk og leitt að geta ekki bara byrja á þessari vinnu sem samþykkt hefur verið af íbúum sveitarfélaganna. Almyrkvi á Sól 12. ágúst á næsta ári. Það samstarfsvettvangur sveitarfélaga. Hann hefur verið settur á laggirnar. Hann hefur það markmið að virkja sveitarfélag á Vesturlandi áfram viðbragðsaðilum, ferðaþjónustu og ríki til samstarfs að sá viðburður gangi sem allra best fyrir sig, en allt útliti fyrir miklum fjölda ferðamanna á Vesturlandi og Vestfjörðum vegna sólmyrkvans og við viljum ekki hafa einhverja mislukka þjóðvegahátíð, heldur þarf þetta að vera flott og skemmtilegt og góð upplifun fyrir alla. Þannig að það ágætt að markaðsstofa Vesturlands búin að ýta við okkur sveitarfélögum og koma þeirri vinnu á staðinn meðan hans hefur verið að skipuleggja heilmikla hátíð í vestast á Snæfellsnesi. Það verða hér á eftir til umræðu mörg mál sem hafa tekið drjúga hluta af mínum tíma og tíma annars starfsfólks Borgarbyggðar og sveitarstjórnarfulltrúa síðustu vikurnar. Þau verða rædd sérstaklega og afstaða sveitarstjórnar mun koma fram í bókunum fundarins. Ég get þó ekki lokið máli mín á þess að minnast á að tímamót voru í stjórnmálasögu Borgarbyggðar í gær þegar Guðlaug Lind Eyglóardóttir forseti sveitarstjórnar upplýsti að hún hygðist ekki gefa kost á sér áfram í sveitarstjórn að afloknum þessu kjörtímabili. Ég ætla ekki að segja geyma væmnina í einhverja mánuði viðbót en get ekki látið hjá líða en að þakka henni kærlega fyrir mikið og óeigingjarnt starf í þágu íbúa okkar hér í okkar samfélagi. En ég fæ að koma hér aftur og eftir og fara aðeins yfir greinargerð með fjárhagsáætlun til fyrri umræðu. Takk fyrir. Takk fyrir það, Stefán Broddi. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 2 hér í dag sem ber heiti viðauki við fjárhagsáætlun 2025 með málsnúmeri 2502-016 og það lagður fram 5. viðauki við fjárhagsáætlun 2025. Já, þar segir í bókun lögð fram viðbót við viðauka 5 við fjárhagsáætlun 2025 en á fundum byggðarráðs númer 723, 724 og 726 var vísað til sveitarstjórnar viðaukum eða viðbótum við viðauka við fjárhagsáætlun. Þeir fela í sér eftirfarandi: hækkun fjárheimildar til annars vegar viðhalds skatna að fjárhæð 10 milljónir króna og til viðhalds lóða að fjárhæð 2,3 milljónir króna innan eignasjóðs. Fjárheimildin annars vegar til að ráðast í endurbætur á því svæði sem tilheyrir atvinnusvæði við Melabraut og Hvanneyri og hins vegar endurbætur á bílastæði framan við slökkvistöðina við Sólbakka í Borgarnesi. Á móti þeim endurbótum lagt til að viðhaldsliður í rekstri slökkviliðs verður lækkaður 2,3 milljónir króna.
Þá með viðaukanum uppfærð áætlun sem tengist breytingum á rauntölum 2024 og áætlunar sem var grunnur áætlunar 2025. Samtals eru áhrif þeirra á rekstraráætlun samstæðu jákvæð 53,1 milljón króna sem skýrist af áhrifum samstarfsverkefna en að ræða reikningsleg áhrif af afskriftum og fjármagnsliðum. Vakin athygli á því að þessi liður hefur verið leiðréttur frá afgreiðslu byggðarráðs en í gögnum var villa tengdist mati á afskriftum tengjast eignarhlut sveitarfélagsins í Faxaflóahöfnum og tilheyra liðnum samstarfsverkefni sveitarfélaga. Hrein áhrif á rekstrarniðurstöðu samstæðu af viðaukanum áætlað jákvæð 43,1 milljón króna. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það enginn sem kveður sig hljóðs. Þá liggur fyrir eftirfarandi svohljóðandi bókun. Vísaði til sveitarstjórnar að gera þær breytingar á fjárfestingaráætlun að stofnaðir verði liðirnir frávita á Kleppasveigjum og þar veitt fjárheimild að fjárhæð 45 milljón króna, bílastæði í Borgarnesi og þar veitt heimild að fjárhæð 55,1 milljón króna. Þá verði hækkaði liðurinn Vallarás gatnaframkvæmdir 11 milljónir króna. Verði ákveðið að færa lagnir til og bæta þar með gæði atvinnulóð á svæðinu. Á móti fær 21 milljón króna til lækkunar á liðnum GBF á Kleppasveigjum. Þessi lækkun tengist áðurnefndum endurbótum á fráveitu á Kleppasveigjum, meðal annars sem tengist byggingu í eigu sveitarfélagsins. Brátt verður lokið við nýbyggingu grunnskóla Borgarfjarðar, Kleppasveigjadeild og samhliða þeirri vinnu hefur verið farið í nauðsynlegar umbætur á fráveitu og brýnt að halda áfram þeirri vinnu. Þá lækkaður rammi vegna stígagerðar í Borgarnesi 28 milljónir króna. Samanlögð áhrif eru til hækkunar og framkvæmdaáætlun 12 milljónir króna. Engin breyting á áætlun lántöku ársins en hækkun á handbæri fé A-hluta. Árslokkur áætlaður 227,4 milljónir króna og samstæðu 248,3 milljónir króna sem skýrist að mestu áðurnefndum breytingum á rauntölum 2024 og áætlun sem var grunnur áætlunar ársins 2025. Forseti biðst afsökunar því að þetta var í rauninni framhald af þeim texta sem ég var byrjuð að lesa áðan og ég ætla því aftur að bjóða orðið laust undir þessum dagskrárlið áður en ég ber fram tillögu að bókun. Og það enginn sem kveður sig hljóðs og þá bið ég þá fulltrúa sem samþykkja viðauka 5 við fjárhagsáætlun ársins 2025 að gefa merki. Og það samþykkt samhliða. Þá við komin að dagskrárliði númer 3 og það fjárhagsáætlun 2026 með málsnúmeri 2505-064 og það afgreiðsla frá fundi byggðarráðs númer 726 þar sem farið var yfir stöðu vinnu við fjárhagsáætlun 2026. Til fundarins kom Eiríkur Ólafsson, fjármálastjóri. Drög að áætlun rekstur 2026 og fjárfestingar 2026-2029 rædd og kynnt. Lagt til að álagningarhlutfall útsvars verði óbreytt milli ára 14,97%. Drögum að fjárhagsáætlun vísað til fyrri umræðu í sveitarstjórn sem fer fram 13. nóvember næstkomandi og í framhaldinu til kynningar í sveitarstjórn Skorradalshrepps, segir í bókun byggðarráðs. Fyrstu til að taka til máls undir þessum lið Stefán Broddi Guðjónsson, sveitarstjóri, þar sem hann ætlar að fara yfir greinargerð með áætlunni. Gjörðu svo vel, Stefán. Já, forseti, takk fyrir. Hér fer þá greinargerð fjárhagsáætlun Borgarbyggðar fyrir árið 2026 og fjárhagsramma fyrir árin 2027 til 2029 sem lögð eru fram til fyrri umræðu í sveitarstjórn Borgarbyggðar daginn í dag, 13. nóvember 2025. Nú miklar framkvæmdir standa yfir á vegum Borgarbyggðar, fjárfestingar á yfirstandandi ári verða umfram 2 milljarða króna. Fjárfest hefur verið í skólahúsnæði, íþróttamannvirkjum, nýjum götum og stígum. Þrátt fyrir hækkun á fjármagnskostnaði sveitarfélagsins gert ráð fyrir 234 milljóna króna jákvæðri afkomu á árinu 2026 og að framhald verði á heilbrigðri jákvæðri afkomu á komandi árum. Eins og önnur sveitarfélög hefur Borgarbyggð staðið frammi fyrir kostnaðarhækkunum. Því hefur til dæmis verið mætt með breytingum á skipulagi, sjálfvirknivæðingu ferla og hagstæðum þjónustukaupum. Vel hefur verið haldið utan um málaflokka og nýráðningar af hálfu forstöðumanna. Þannig hefur stöðugildum í sveitarfélaginu lítillega fækkað á yfirstandandi ári frá sama tíma á síðasta ári og tekjur sveitarfélagsins hafa styrkst.
Þetta þá leitt til þess eins og ég sagði áðan að það gert ráð fyrir 234 milljónir króna jákvæðri niðurstöðu á árinu 2026. Nú fjárfestingar á yfirstandandi ári hafa verið í samræmi við áætlun sem unnið hefur verið eftir síðastliðin 3 ár og áætlun næsta árs breytist lítið á milli ára. Áætlaður útgjaldarammi til málaflokka endurspeglar áherslur í fjárfestingum. Hann ber með sér áherslu á íþrótta- og æskulýðsmál, frekari þróun í skólamálum og bætt verði í endurbættri götum, götulýsingu og gangstéttir svo eitthvað sé nefnt. Nú tekjur ársins 2026 áætlaðar 7,4 milljarðar rúmlega, sem hækkun 9,9% milli ára miðað við útkomuspá ársins 2025. Áætlað að skatttekjur, það þá án framlags frá jöfnunarsjóði, hækki 7,1% og verði 4,4 milljarðar rúmlega. Miðað við útsvarsprósent á álagningarhlutfall fasteignaskatts verði óbreytt milli ára. Áætlað að framlag frá jöfnunarsjóði sveitarfélaga hækki 15,4% milli ára og verði liðlega 2 milljarðar. Og aðrar rekstrartekjur hækki 12,4% og verði 961 milljón. Útsvar samsvarar 52,5% skatttekna sveitarfélagsins samkvæmt áætlun 2026 og verður samtals 3.450 milljónir króna. Fasteignaskattur og lóðarleiga nema samtals 16,4% skatttekna og framlag á jöfnunarsjóði telja samtals 31,2%. Milli ára útlit fyrir að hlutfall útsvarstekna lækki lítið eitt en hlutdeild fasteignaskatta hækki. Fasteignamat fasteigna í borgarbyggð hækkaði 9,7% milli ára 2025 og 2026 en samanlagt fasteignamat fasteigna í borgarbyggð tæplega 183 milljarðar samkvæmt Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Hagnaður fyrir afskriftir áætlaður 616 milljónir króna árið 2026 en samsvarar 8,3% af rekstrartekjum. Í sjóðstreymi veltuuppgjör frá rekstri áætlað 727 milljónir króna sem samsvarar 9,8% af framlegð. Nú útkomuspá miðast við áætlun 2025 og fjárhagsramma. Það fyrirsjáanlegt að sú útkomuspá muni taka breytingum, þannig að rauntölur skýnt bæði að tekjuþróun hefur reynst jákvæðari en áætlun síðustu mánaða miðað við, en einnig hefur launakostnaður á árinu verið heldur umfram áætlun. Hvoru tveggja hefur verið ávarpað í afgreiðslum byggðaráðs en eins og ég segi eiga eftir að koma fullu fram þá í útkomuspá og í þá afkomu ársins 2025. Einnig rétt að vekja athygli á óvissu tengist endurgreiðslum ríkisins til sveitarfélagsins vegna fjárhagsaðstoðar við útlendinga. Í þessari fjárhagsáætlun miðað við að endurgreiðslur fáist áfram. Verði það ekki raunin gætu aðrar rekstrartekjur orðið svona 130 til 150 milljónum króna lægri en ella og rekstrarniðurstaðan lakari sem því nemur og hrein framlög til félagsþjónustu hærri sem því nemur. Nú áætlað að gjaldskrár taki nokkrum breytingum áramót. Grunnbreyting gjaldskráa felur í sér 3,2 til 3,9% hækkun sem eins og undanfarin ár minni hækkun en almennt verðlag. Einstaka gjaldskrár munu þó hækka meira vegna hækkunar á verði aðfanga, launa og aukinnar þjónustu eða einhverja breytinga í stefnu. Byggðaráð hefur ekki lokið við að fjalla alla gjaldskrár sveitarfélagsins sem getur að einhver leyti haft áhrif á endanlega niðurstöðu fjárhagsáætlunar en meðal annars áætlað endurskoða gjaldskrár vegna endurvinnslu sorps í kjölfar tölurra breytingar sem hrundið var í framkvæmd við yfirstandandi ári. Verða gjaldskrár svo lagðar fyrir sveitarstjórn í endanlegri útgáfu við aðra umræðu fjárhagsáætlunar í sveitarstjórn. Laun og launatengd gjöld stærsti útgjaldaliður sveitarfélagsins. Samtals munu launagreiðslur borgarbyggðar nema liðlega 4,1 milljarði á árinu 2026 sem hækkun 4,7% frá útkomuspá 2025. Í byrjun nóvember var fjöldi stöðugilda hjá borgarbyggð 288 og þau fækkað rúm 3 stöðugildi frá sama tíma í fyrra. Eins og oft áður mikil óvissa varðandi útreikninga breytingar á lífeyrisskuldbindingu fyrir yfirstandandi ár og komandi ár ef því að skipta. En hún breytist í samræmi við útreikninga trygginga starffræðings fyrir uppgjör hvers árs. Árið 2026 áætlað að 125 milljónir verði gjaldfærðar vegna hækkunar á lífeyrisskuldbindingu. Nú fræðslumál langstærsti málaflokkurinn á borði sveitarfélaga. Árið 2026 áætlað að 3,5 milljarðir verði ráðstafað til fræðslumála sem samsvarar að 53,9% skatttekna verði ráðstafað í málaflokkinn. Það hlutfallsleg lækkun milli ára, meðal annars vegna farsælla breytinga á starfsumhverfi leikskóla. Væntingar um að frekari hagræðingu stöðugildum náist fram þegar full reynsla komin á nýja kerfið í leikskólum. Í grunnskólum sveitarfélagsins hefur tekist að halda í svipaðan starfsmannafjölda, nemendafjöldi í grunnskólum og leikskólum svipaður á milli ára.
Til samanburðar er áætlað að útgjöld til fræðslumála verði 56,1% skatttekna á yfirstandandi ári, þannig að nokkra lækkun hlutfallslega, sem var reyndar veruleg aukning milli áranna 2024 og 2025, fyrst og fremst vegna áhrifa kjarasamningi kennara. Milli áranna 2025 og 2026 er ætlað að auka framlög til fræðslumála 193 milljónir eða 5,8%. Í Borgarbyggð eru starfræktir 2 grunnskólar og munu útgjöld til þeirra aukast samtals 146 milljónir króna árið 2026 og nema 2006 milljónum króna. Framlög til þeirra 5 leikskóla sem starfræktir eru í sveitarfélaginu munu árið 2026 nema 1.126 milljónum sem samsvarar 39 milljónum króna hækkun á framlögum milli ára. Áfram verða framlög til listaskólans aukin en þau nema 138 milljónum sem samsvarar 9,2% hækkun á milli ára. Kostnaður sveitarfélagsins vegna mötuneytaskólanna hækkar 11,1% milli ára og verður 141 milljón samkvæmt fjárhagsáætlun. Veruleg hækkun varð á árinu 2025 vegna upptöku gjaldfrjálsra skólamáltíða fyrir grunnskólabörn. Hráefniskostnaður mötuneytanna hefur hækkað töluvert umfram annað verðlag undanfarin ár. Ekki verið hjá því komist að horfa til þess við gjaldskrá skólamáltíða leikskóla fyrir árið 2026. Hrein framlög til Borgarbyggðar til félagsþjónustu eru áætlað 821 milljón króna árið 2026 og hækka 53 milljónir milli ára eða 7%. Það munar mestu hækkun á ramma ramma til liðveislu vegna þjónustu þeirra sem búa við fötlun. Framlag til öldunar hækkar 8,6% og verður 92 milljónir og framlag til búsetuþjónustu fatlaðs fólks hækkar sömuleiðis 8,6% og verður 216 milljónir. Fjárhagsaðstoð sveitarfélagsins heyrir undir félagsþjónustu. Gert er ráð fyrir að sú fjárhagsaðstoð sem Borgarbyggð greiðir flóttamönnum í sveitarfélaginu fáist endurgreitt. Það ríkir óvissa en sveitarfélagið hefur ekki fengið endurgreitta fjárhagsaðstoð til útlendinga sem verið hafa hér á landi lengur en 3 ár. Borgarbyggð sækir það fast að ríkið endurgreiða þennan kostnað áfram enda að mati sveitarfélagsins forsendubrestur á samstarfi sveitarfélagsins við ríkið móttöku flóttafólks lendir kostnaðurinn að fullu á sveitarfélaginu. Veruleg aukning er áformuð í útgjöldum til íþrótta- og æskulýðsmála. Samtals eru fjárheimildir til málaflokksins áætlaðar 644 milljónir árið 2026 sem hækkun 82 milljónir milli ára eða 14,5%. Stærstu liðir sem heyra undir málaflokkin eru íþróttamiðstöðvar en fjárhagsrammi þeirra árið 2026 er áætlaður 377 milljónir og hækkar 46 milljónir milli ára. Áætlað er að beinir framkvæmdastyrkir til íþróttafélaga verði lækkaðir enda áhersla sveitarfélagsins á árinu að ljúka við ný framkvæmd fjölnota íþróttahús. Framlög til íþróttafélaga verða rædd á milli umræðna fjárhagsáætlun í sveitarstjórn en í samræmi við nýja íþróttastefnu standa nú yfir viðræður við MSB nýjan þjónustusamning. Framlag til skipulags- og byggingamála breytist lítið milli ára og lækkar að raunvirði. Rekstrarkostnaður sviðsins hækkar 8% en hins vegar áætlað að kostnaður við aðkeypta þjónustu lækki talsvert aðallega þar sem vinnan við nýtt aðalskipulag er nú við endamark. Verkefnastaða á sviðinu er eftir sem áður umfangsmikil sem endurspeglast meðal annars í áætlun hækkun á tekjum vegna byggingarleyfisgjalda. Þau eru áætluð 31 milljón króna árið 2026 samanborið við 26 milljónir á yfirstandandi ári. Á árinu 2026 er fyrirsjáanlegt að fjöldi nýrra lóða verði auglýstur, svo sem í Vallarás, Fjóluklett, Kveldúlshöfða og í Flatahverfi á Hvanneyri. Sveitarfélagið bindur vonir við að byggingarleyfisgjöld muni aukast í samræmi við aukið framboð lóða. Gert er ráð fyrir hækkun framlaga til umferðar- og samgöngumála 40 milljónir og í samtals 220 milljónir. Verulega hefur verið bætt í málaflokkin síðustu ár og ætlunin að halda áfram. Ráðist verður í átak í götulýsingu og LED-væðingu verður hraðað. Rammi fyrir götulýsingu verður samtals 41 milljón króna sem er hækkun 21 milljón. Þá er útgjaldarammi vegna endurbóta á gangstéttum hækkaður 11 milljónir og verður 21 milljón. Framlag til endurbóta á götum hækkar í samræmi við verðlag og verður 110 milljónir og áætlað að framlag til snjómokstur og hálkueyðingar verði 36 milljónir sem er í samræmi við raunkostnað málaflokkinn undanfarin ár en mikillar óvissu gætir eðlilega í áætlanagerðum vetrarþjónustu. Á árinu 2026 er áætlað sérstakt framlag að fjárhæð 2,5 milljón króna til að auka umferðaröryggi í sveitarfélaginu. Framlag til brunavarna og slökkviliðs er áætlað 149 milljónir en góður árangur hefur náðst í rekstri slökkviliðsins síðustu ár. Verkefnin eru þó oft á tíðum ófyrirsjáanleg en verkefnum slökkviliðs hefur svona jafnt og þétt eiginlega fjölgað síðustu ár vegna umferðarslysa og gróðurelda. Innan fjárheimilda slökkviliðs er leiga vegna nýrrar slökkviliðsstöðvar við Melabraut á Hvanneyri sem væntanlega við tekið í notkun nú fyrir áramót. Útgjaldana með menningarmála er 185 milljónir árið 2025 sem er tæplega 6% hækkun
milli ára en þar hefur útgjöld til safnahús áætluð 107 milljónir. Til menningarmála telst einnig kostnaður við rekstur Hjálmakletts, félagsheimila og framlag sveitarfélagsins til hátíða einsum toga. Nú áætlun sameiginlegan kostnað sveitarfélagsins hækkar 59 milljónir á milli ára eða 11,9 milljónir. Aukinn kostnaður kemur til dæmis til af hækkun húsnæðiskostnaðar og sveitarstjórnarkosninga sem framfara í vor. Þá endurspeglast í fjárhagsáætlun að hafist verður handa við að gera úrbætur á upplýsingatækni umhverfis sveitarfélagsins með áherslu á sjálfvirknivæðingu, samræmingu, hagkvæmni og netöryggi í huga. Nú, framkvæmdir á yfirstandandi ári eru í fullu samræmi við framkvæmdaáætlun í upphafi árs, þó ekki takist að ljúka við öll framkvæmdaverkefni ársins. Þau verkefni eru þó áfram inni á framkvæmdaáætlun árið 2026 eða færast að einhverju leyti til ársins 2027. Í meginatriðum hefur verið fylgt sömu framkvæmdaáætlun síðastliðin 3 ár og forgangsröðun hefur lítið verið breytt. Nú standa yfir 2 stórframkvæmdir á vegum sveitarfélagsins, endurbygging hluta grunnskóla Borgarfjarðar á Kleppjárnsreykjum og nýtt fjölnota íþróttahús í Borgarnesi. Samtals nemur fjárfesting sveitarfélagsins vegna þessara 2 verkefna 1,6 milljarða króna þar sem af þessu ári og gert ráð fyrir að það nálgist 1,8 milljarða fyrir árslok. Samtals rammi vegna fjárfestingar ársins, þar að segja yfirstandandi árs, áætlaður 2,8 milljarðar en ólíklegt að hann verði fullnýttur. Þó að við séum sjálfsögðu langt komin. Ráðgert að ljúka yfirstandandi framkvæmdum við grunnskóla Borgarfjarðar á Kleppjárnsreykjum fyrir árslok 2025. Aðrar helstu framkvæmdir hafa verið í Brákari að fjárhæð 264 milljónir sem að langstærstu leyti niður yfir á gamla sláturhúsinu, gatnaframkvæmdir við Vallarás, ný framkvæmd við Ugluklett, endurbætur miðálmu við grunnskólann í Borgarnesi, lýsing á leið upp í Engunir, framkvæmdir við Sæunnargötu, lóðaframkvæmdir við Hraunborg á Varmalandi, endurbætur á íþróttamiðstöðinni í Borgarnesi og safnahúsinu í Borgarnesi, fráveitu framkvæmdir á Kleppjárnsreykjum, stígagerð í Borgarnesi, endurbætur á Klettaborg, svið í Skallagrímsgarði, svo nokkuð sé nefnt. Að frátöldu niður yfir Brákari er útlit fyrir að framkvæmdir á vegum sveitarfélagsins á árinu haldist nokkuð inn í takt við fjárhagsáætlun. Nú, næsta stórframkvæmd á vegum sveitarfélagsins er nýbygging við leikskólann Ugluklett. Undirbúningur gengur vel og gert ráð fyrir að útboðsgögn verði tilbúin fyrir árslok 2025. Af öðrum verkefnum þá er gert ráð fyrir gatnaframkvæmdum við bæði Vallarás og Fjóluklett og Kveldúshöfða í Bjargslandi og framboð á nýjum lóðum í framhaldinu. Áætlað er að rammi við nýframkvæmdir sjóvarnir, gert ráð fyrir endurbyggingu á Bröttugötu og gatnaframkvæmdir við Borgarbraut. Borgarbraut í samstarfi við Heilbrigðisstofnun Vesturlands og Framkvæmdasýslu ríkisins. Nú það er gert ráð fyrir endurbótum á leið sem liggur að Bjargi og endurnýjun á rennibraut í Sundlauginni í Borgarnesi. Nema hún eigi sér stað á yfirstandandi ári en það er dagskrárliður hér á eftir sem fjallar þetta mál. Nú, gert ráð fyrir áframhaldandi fjárfestingu í stígum og til að mynda stefnt að gera göngu og hjólastigs að Hamri í samstarfi við Vegagerðina. Í framkvæmdaáætlun er rammi fyrir aðkomu Borgarbyggðar uppbyggingu í Brákari en deiliskipulag verður vonandi tilbúið í byrjun næsta árs. Þá er áætlaður 50 milljóna króna rammi fyrir framlög sveitarfélagsins til uppbyggingar húsnæðis fyrir eigna- og tekjulága. Framhald verður á nýframkvæmd við GBF á Kleppjárnsreykjum og gert ráð fyrir nýframkvæmdum á skólalóð sumarið 2025. Endurbætur á Vesturálmu skólans eru áformaðar árið 2027. Í fjárfestingaráætlun er gert ráð fyrir áframhaldandi endurbótum á íþróttamiðstöðinni í Borgarnesi og að vinna haldi áfram við undirbúning að stækkun hússins. Loks er í framkvæmdaáætlun áfram gert ráð fyrir ramma fyrir uppbyggingu sameiginlegra miðstöðva viðbragðsaðila, lögreglu og slökkviliðs. Það er langhlaup að knýja fram ákvörðunartöku hjá ríkinu, þrátt fyrir góða samstöðu lögreglunnar á Vesturlandi og slökkviliðs Borgarbyggðar og samstöðu við sveitarfélagið. En það er mjög gott samtal í gangi milli allra þessara aðila og auðvitað allir sammála þessi augljós og samlegar áhrif sem að þessari framkvæmd yrðu. Við höfum trú á því að skammt sé að bíða ákvörðunartöku sem vonandi verður jákvæð og þá alútboð á húsnæðinu í framhaldinu. Nú á árinu 2025 er útlit fyrir að hrein ný lántaka nemi í kringum 2 milljörðum króna, þar segja á yfirstandandi ári, en rammi í útkomuspá miðast við hreina lántöku upp á 2,4 milljarða. Á árinu 2026 er handbært fé frá rekstri A-hluta áætlað 683 milljónir króna og hrein ný lántaka verður 1,6 milljarðar. Fjármagnskostnaður Borgarbyggðar er að hækka verulega í samræmi við lántökur. Vaxtagjöld og verðbætur á árinu 2026 áætlaðar 317 milljónir.
Meðal fjármagnsliða færast arðgreiðslur af eignarhlutum í félögum eins og Orkuveitu Reykjavíkur, Faxaflóa, Höfnum og fleirum, en í áætlun miðað við þróun arðgreiðslna eða áætlun félagana. Borgarbyggð mun halda áfram að leggja áherslu á að arðbær og mjög vel fjármögnuð félög sem sveitarfélög á hluti í greiði eðlilegan arð sem nýtist til að fjármagna og þjónustu eða fjárfestingu nýtist til að fjármagna þjónustu eða fjárfestingu fyrir íbúa í Borgarbyggð. Með fjárhagsáætlun 2026 munu heildareignir A-hluta Borgarbyggðar standa í 14,9 milljörðum undir lok næsta árs. Bókart eigið verður tæplega 6,6 milljarðar og eiginfjárhlutfall í 44%. Heildarskuldir og skuldbindingar munu nema 8,3 milljörðum. Með fjárhagsáætlun sem hér er lögð fram til fyrri umræðu mun skuldaviðmið Borgarbyggðar fyrir A-hluta standa í 64% miðað við lok árs 2025 og í 83% í árslok 2026 sem enn vel innan skynsamlegra marka og vel innan lögbundinna marka, sem eru 150% fyrir samstæður og við erum vel þar innan. Nú til B-hluta Borgarbyggðar telst starfsemi sem reka skal sem fjárhagslega sjálfstæðar einingar. Þær skulu því hafa tekjur sem mæta rekstrarkostnaði. Er að ræða liði eins og sorphirðu, félagslegar íbúðir, fjallskilasjóði og ljósleiðara Borgarbyggðar svo dæmi séu tekin. Fjármögnun vegna framkvæmda hjá félögum í B-hluta fer í flestum tilfellum fram með lánveitingum frá A-hluta sveitarfélagsins. Þá til dæmis við girðingar, réttur og vatnsveitur. Nú stendur við vinna við að færa eignarhald vatnsveitur Hraunhrepps til heimamanna í samræmi við erindi sem barst frá aðalfundi veitunar. Nú rekstur eininga B-hluta verður tekin til nánari skoðunar á milli umræðna en áætlun ársins 2026 sem lögð fram til fyrri umræðu hér gerir ráð fyrir neikvæðum áhrifum sem frá B-hlutanum yfir á A-hluta, neikvæðum áhrifum af 456 milljónir en fyrirsjáanlegt að sú fjárhæð mun taka breytingum í samræmi við niðurstöðu vinnu sem fer fram á milli umræðna. Í fjárhagsáætlun Borgarbyggðar ekki áætlað fyrir áhrifum af fyrirhugaðri sameiningu Borgarbyggðar og Skorradalshrepps. Fjárhagsáætlun Borgarbyggðar verður á næstu vikum tekin til frekari umræðu á vettvangi sveitarstjórnar og meðal íbúa, en íbúafundur hefur boðað 19. nóvember næstkomandi til kynningar og fjárhagsáætlun sveitarfélagsins. Svo mörg voru þau orð, takk fyrir mig. Takk fyrir það, Stefán Broddi. Starfsmenn Menntaskólans þurfa að koma aðeins inn í salinn til þess að sækja búnað, þannig að forseti óskar eftir að gera stutt fundarhlé til að þetta geti athafnað sig hér.
Já, komið sæl, við höldum áfram hér á fundinum. Við erum í 3. dagskrárliði sem ber heitið fjárhagsáætlun 2026 og ég þakka sveitarstjóra aftur fyrir einkagóða greinargerð. Forseti gefur orðið laust undir þessum dagskrárlið. Sigurður Guðmundsson hefur beðið orðið. Það fá allir að tala. Forseti, sveitarstjóri, sveitarstjórnarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég vil nú bara byrja á því að þakka sveitarstjóra fyrir greinargóða yfirferð og starfsmönnum fyrir mikla vinnu við fjárhagsáætlanagerðina í haust. Mér líst nú bara heilt yfir ágætlega á áætlanagerðina. Sýnir að reksturinn er nokkuð góður og það er bara þannig viljum við hafa það og ég hef svo sem ekkert neitt annað en að segja en að ég vil bara óska ykkur til hamingju með góða áætlun. En mér langar hins vegar til þess að leggja fram tillögu í sambandi við til þess að vinna á milli áætlana eða milli umræðna í sambandi við fjárfestingarrammann. Og það er það að færa sem sagt íþróttamannvirkin, breyta því þannig að það verði framkvæmt fyrir milljarð árið 2027. Þannig að það verði möguleiki að klára nýtt íþróttahús árið 2028. Og sjá hvernig það kemur síðan út í 3 ára áætluninni. Annars segi ég bara áfram Borgarbyggð og ekkert annað. Ég held að við höfum staðið okkur allir í það. Takk fyrir það, Sigurður. Ég held að það sé bara eins og með þetta eins og annað að það er í sjálfu sér allt undir í samtali hjá sveitarstjórn á milli umræðna, þannig að það er sjálfsagt að ræða þetta eins og annað á milli funda. En Davíð Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Davíð. Já, takk fyrir það, forseti, sveitarstjórn, starfsmenn og aðrir áheyrendur. Nú, ég tek undir með Sigurði Guðmundsssyni að það er ánægjulegt að horfa á þessa áætlun núna. Hún er betri en maður þorði að vona þegar lagt var af stað og það er bara virkilega þakkarvert. En mér langar og eins varðandi þá tillögu sem Sigurður kom með áðan að það er bara sjálfsagt mál að ræða það og við eigum eftir að rýna betur bæði framkvæmda áætlun og ásamt gjaldskrám og öðrum hlutum á milli umræðna. Þannig að við tökum bara samtalið og skoðum hvaða möguleikar í stöðunni með það. En ég ætla að leggja fram stutta bókun undir fyrir umræðum fjárhagsáætlun. Nú, Framsóknarflokkurinn í Borgarbyggð hefur á yfirstandandi kjörtímabili lagt áherslu á ábyrga fjármálastjórn, bætta þjónustu við íbúa, uppbyggingu í leik- og grunnskólum, íþróttaaðstöðu, gatnagerð og göngustígum. Ásamt því hefur verið farið í endurbætur á búnaði og umgjörð á fjölmörgum starfsstöðvum sveitarfélagsins. Þar að auki má nefna þá miklu innspýtingu sem hefur verið sett í félagsþjónustu og þjónustu við eldri borgara. Þá hefur sérstaklega verið unnið að eflingu atvinnulífs, meðal annars með auknu framboði á atvinnulóðum. Stór átak hefur verið gert í skipulagsmálum á kjörtímabilinu með það að markmiði að fjölga íbúðareiningum. En frá 2022 hafa verið skipulagðar 95 íbúðaeiningar við Fjóluklett og Kveldúshöfða, 20 nýjar íbúðir við Kveldúsgötu og Þórðargötu í skipulagi við Dílatanga, 2 íbúðir við Kvíaholt, 11 einbýlishúsalóðir og fjölbýlishúsalóð á Varmalandi, 99 íbúðalóðir í Reykholti,
ásamt 44 atvinnulóðum við Vallarás. Á árinu 2026 fyrirsjáanlegt að fjöldi nýrra lóða mun verða tilbúnar til uppbyggingar, svo sem við Vallarás, Birkiklett, Fjóluklett, Kveldhúshöfða, Varmaland sem og Flatahverfi á Hvanneyri. Á yfirstandandi ári hefur verið fjárfest gríðarlega mikið í innviðum með hinum ýmsu framkvæmdum. Þar má helst nefna gatnaframkvæmdir við Vallarás, nýtt fjölnota íþróttahús í Borgarnesi, hannað og reist, hönnunarvinna við stækkun núverandi íþróttahús, hönnunarvinna við stækkun leikskólans Uglukletts ásamt undirbúningi að nýju bílastæði við leikskólann, viðamiklar endurbætur miðálma á grunnskólanum í Borgarnesi, lýsingu á leið í einkunnir, gatnaframkvæmdir við Sæunnargötu, lóðaframkvæmdir við Hraunborg á Varmalandi, nýbygging grunnskóla Borgarfjarðar á Kleppjárnsreykjum, endurbætur á aðstöðu og búnaði í íþróttamiðstöðinni í Borgarnesi og í Safnahúsinu í Borgarnesi, endurbætur á aðstöðu og búnaði í félagsstarfi aldrara, fráveituframkvæmdir á Kleppjárnsreykjum, stígagerð í Borgarnesi, endurbætur á Klettaborg og gerð sviðs í Skallagrímsgarði svo eitthvað sé nefnt. Fjárfestingar Borgarbyggðar hafa verið í samræmi við þá áætlun sem Framsókn lagði upp með í upphafi kjörtímabilsins. Það hefur endurspeglast í þeim áherslum sem hafa verið á fjárfestinga og framkvæmda áætlun á yfirstandandi kjörtímabili eins og upptalning hér sýnir með skýrum hætti. Svo áætlun sem lögð fram í dag endurspeglar áfram þær áherslur. Áfram lögð áhersla á íþrótta- og æskulýðsmál, frekari þróun í skólamálum og að auki verði í endurbætur á götum, götulýsingu og gangstéttum svo eitthvað sé nefnt. Stærsta verkefni ársins 2026 að ljúka við smíði á fjölnota íþróttahúsi í Borgarnesi. Næsta stórframkvæmd á vegum sveitarfélagsins nýbygging við leikskólann Ugluklet. Undirbúningur gengur vel og gert ráð fyrir að útboðsgögn verði tilbúin fyrir árslok. Áfram gert ráð fyrir fjárfestingu í stígum og göngu- og hjólastígs að Hamri. Hluti af þeim áformum í samstarfi við Vegagerðina. Ráðist verður í átak í götulýsingu og leddvæðingu verður hraðað. Áfram verður unnið að framkvæmdum á skólahúsnæði við GBF á Kleppjárnsreykjum og gert ráð fyrir nýframkvæmdum á skólalóð næsta sumar. Áfram verður lögð áhersla á endurbætur á íþróttamiðstöðinni og endurnýjun á rennibraut í Sundlauginni í Borgarnesi samhliða vinnu við undirbúning að stækkun hússins. Áætlun 2026 gerir ráð fyrir gatnaframkvæmdum við bæði Vallarás, Fjóluklett, Kveldhúshöfða í Bjarslandi og framboð á nýjum lóðum í framhaldinu. Endurbyggingu á Bröttugötu og gatnaframkvæmdum við Borgarbraut í samstarfi HFE og FSRE, endurbótum á leið sem liggur að Bjargi. Í framkvæmdaáætluninni áfram gert ráð fyrir ramma fyrir uppbyggingu sameiginlegra miðstöðvar viðbragðsaðila lögreglu og slökkviliðs. Þá endurspeglast í fjárhagsáætlun úrbætur og upplýsingatækni umhverfis sveitarfélagsins með samræmingu, hagkvæmni og öryggi í huga. Á árinu 2025 gert ráð fyrir lántöku allt að 2 milljörðum króna, jafnframt gert ráð fyrir lántöku á árinu 2026, en það eðlilegt að skuldir aukist lítillega þegar farið í jafn viðamiklar framkvæmdir á innviðum og raun ber vitni. Þess ber þó að geta að á árunum 2022 til 2025 var töluvert greitt niður af skuldum sveitarfélagsins eða tæplega 1,4 milljarðar króna samhliða þeirri uppbyggingu sem farið var í. Sveitarfélagið vel í stakk búið til að takast á við þessar framkvæmdir og gert ráð fyrir að skuldaviðmið sveitarfélagsins verði 64% í lok árs 2025 og 83% í lok árs 2026. Hámarksskuldaviðmið samkvæmt sveitarstjórnarlögum 150%. Það því ljóst að ekki hægt að fullyrða að sveitarfélagið sé mikið skuldsett nema síður sé. Takk. Takk fyrir það, Davíð Sigurðsson. Eðvarð Ólafur Traustason beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Eðvarð. Takk fyrir það, forseti, sveitarstjórn og aðrir áhorfendur. Byrja á að þakka sveitarstjóra fyrir góða yfirferð hér áðan. Mér langar að koma sérstaklega upp samt og taka undir orð Sigurðar Guðmundssonar varðandi það að flýta byggingu íþróttahúss sé það fýsilegt og innan þeirra marka sem við setjum okkur með fjárhag sveitarfélagsins og ég fagnaði að heyra þetta koma frá minnihlutanum. En svona til upplýsinga þá hefur bara verið hellisvinna í gangi í byggingarnefnd fyrir íþróttahúsið og það bara unnið hörðum höndum að því að koma hönnun í útboð núna á vormánuðum. Þannig að ef við verum duglega að vinna í nefndinni og annað þá sé ég ekki til fyrirstöðu að við getum tekið
skref upp á við og flýtt þessu verki. Og þannig ég legg til að það verði skoðað á milli umræðna. Takk fyrir. Takk fyrir það, Eðvarð Ólafur. Orðið er ennþá laust þennan dagskrárlið, fjárhagsáætlun 2026. Það eru ekki fleiri sem kveða svo hljóðs. Fjárhagsáætlun Borgarbyggðar fyrir árið 2026 sem lögð er fram til fyrri umræðu gerir ráð fyrir 234 milljóna króna rekstrarafgangi af A-hluta og 178 milljóna króna afgangi af rekstri samstæðu. Gert er ráð fyrir að framhald verði á heilbrigðri jákvæðri afkomu á komandi árum. Tekjur ársins 2026 í A-hluta eru áætlaðar 7.441 milljón króna sem er hækkun 9,9% milli ára miðað við útkomuspá 2025. Áætlað er að skatttekjur án framlags frá jöfnunarsjóði verði 4.430 milljónir króna. Miðað við að útsvarsprósenta verði áfram 14,97% og álagningarhlutfall fasteignaskatts verði óbreytt á milli ára. Áætlað er að framlag frá jöfnunarsjóði sveitarfélaga verði 2.050 milljónir króna og að aðrar rekstrartekjur verði 961 milljón króna. Hagnaður fyrir afskriftir er áætlaður 616 milljónir króna árið 2026 sem samsvarar 8,3% af rekstrartekjum. Í sjóðstreymi er veltufé frá rekstri áætlað 727 milljónir króna sem samsvarar 9,8% framlegð. Rétt er að vekja athygli á óvissu tengist endurgreiðslum ríkisins til sveitarfélagsins vegna fjárhagsaðstoðar við útlendinga. Í þessari fjárhagsáætlun er miðað við að endurgreiðslur fáist áfram. Verði það ekki raunin gætu aðrar rekstrartekjur orðið 130 til 150 milljónir króna lægri en ella og rekstrarniðurstaðan lakari sem því nemur. Fjárfestingaráætlun ársins 2026 gerir ráð fyrir heildarfjárfestingu af fjárhæð 2,3 milljörðum króna. Stærstu verkefnin er að ljúka við smíði á fjölnota íþróttahúsi í Borgarnesi og nýbyggingu við Ugluklett. Miðað við fjárhagsáætlun 2026 munu heildar eignir A-hluta Borgarbyggðar standa í 14,9 milljónum króna undir lok næsta árs. Bókfært eigið fé verður tæplega 6,6 milljónir króna og eigin fjárhlutfall í 44%. Heildarskuldir og skuldbindingar munu nema 8,3 milljónum króna. Miðað við fjárfestingaráætlun sem hér er lögð fram til fyrri umræðu munu skuldaviðmið Borgarbyggðar standa í 64% við lok árs 2025 og í 8,83% í árslok 2026 og verða vel innan skynsamlegra og lögbundinna marka. Forseti ætlar þá að bera fyrst upp til atkvæðagreiðslu álagningu útsvars á árinu 2026 en lagt er til að álagning útsvars á árinu 2026 verði 14,97% af tekjum og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá liggur fyrir hér önnur samþykkt og sveitarstjórn samþykkir að vísa fjárhagsáætlun ársins 2026 og fjárhagsramma fyrir árin 2027 til 2029 til seinni umræðu í sveitarstjórn og til kynningar í sveitarstjórn Skorradalshrepps og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá er ekkert annað en að vanbúnaði að bara vinna vel áfram á þessari áætlun núna á milli umræðna. En við erum komin í dagskrárlið númer 4 sem ber heitið fjárhagsáætlun Skorradalshrepps 2026 til kynningar með málsnúmeri 2511-065. En það er, eins og segir, fjárhagsáætlun Skorradalshrepps sem er hér til kynningar og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Það er enginn sem kveður sér hljóðs. Þá er hún hér, þá er það staðfest að hún hefur verið hér lögð fram. Það er í rauninni ekkert til samþykktar hér undir þessu lið fyrir sveitarstjórn Borgarbyggðar. En við erum þá komin að 5. dagskrárlið sem ber heitið Þjónustustefna Borgarbyggðar 2026 með málsnúmeri 2510-139 og það er stefna Borgarbyggðar þjónustu og þjónustustig í byggðum og byggðarlögum sveitarfélagsins samanber 130. grein
sveitarstjórnarlaga númer 138 frá 2011 fyrir árin 26 til 29 lögð fram til fyrri umræðu í sveitarstjórn. Afgreiðsla frá fundi byggðarráðs númer 724 segir vinna við uppfæra þjónustustefnu Borgarbyggðar stendur yfir og í vikunni fóru fram íbúafundir í Lindatungu og í Landbúnaðarháskólanum á Hvanneyri. Byggðarráð þakkar íbúum fyrir gott samtal og góðar ábendingar um þjónustustefnuna. Nú unnið úr ábendingum og verður stefnan lögð fyrir næsta fund sveitarstjórnar til samþykktar. Íbúar geta áfram komið ábendingum á framfæri gegnum Borgarbyggð til 1. nóvember sem eins og glöggir áheyrendur átt að sjá liðinn. En forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það enginn sem kveður svo hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að vísa þjónustustefnu Borgarbyggðar fyrir árið 2026 til síðari umræðu í sveitarstjórn og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 6. dagskrárlið hér í dag sem ber heitið umsókn deiliskipulag Baula með málsnúmeri 2503 33-4 og það afgreiðsla frá fundi skipulags- og byggingarnefndar númer 80 og þar segir í bókun skipulags- og byggingarnefnd leggur til við sveitarstjórn að samþykkja til auglýsingar tillögu að nýju deiliskipulagi fyrir þjónustusvæði Baulu. Lagður fram uppdráttur dagsettur 22.10.2025. Deiliskipulag þetta samræmist gildandi aðalskipulagi. Málsmeðferð samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og þetta var samþykkt samhljóða. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Það enginn sem kveður sig hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlaga tillögu að deiliskipulagi til auglýsingar. Lagður fram uppdráttur dagsettur 22.10.2025. Málsmeðferð verður samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 7 sem ber heitið umsókn breyting á deiliskipulagi Húsafelli 3 með málsnúmeri 2509-327 og það afgreiðsla frá sama fundi skipulags- og byggingarnefndar númer 80 og þar segir í bókun skipulags- og byggingarnefnd leggur til við sveitarstjórn að samþykkja framlaga tillögu að breytingu á deiliskipulagi Húsafelli 3 til auglýsingar. Lagður var fram uppdráttur dagsettur 20.10.2025. Breytingin í samræmi við aðalskipulag Borgarbyggðar 2010 til 2022. Málsmeðferð verður samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og þetta var samþykkt samhljóða. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Það enginn sem kveður sig hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlaga tillögu að deiliskipulagi Húsafell 3 til auglýsingar. Lagður fram uppdráttur dagsettur 20.10.2025. Málsmeðferð verður samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 8 sem ber heitið Brúartorg 6 umsókn breyting á deiliskipulagi Húsafell 3 var númer 7. Passar þetta? Betra að vera viss. Já, 8. dagskrárliður Brúartorg 6 umsókn deiliskipulag málsnúmeri 25.05.005 og það afgreiðsla frá fundi skipulags- og byggingarnefndar númer 80 og þar segir í bókun skipulags- og byggingarnefnd telur að vegna staðsetningar lóðarinnar við innkomu inn í Borgarnes og suðri þurfi að vinna enn frekar með landslagshönnun á lóðinni með tilliti til fegrunar umhverfis. Skipulags- og byggingarnefnd felur skipulagsfulltrúa að vinna máli áfram með lóðarhöfum. Skipulags- og byggingarnefnd leggur til við sveitarstjórn að samþykkja framlaga tillögu að breyting á deiliskipulagi til auglýsingar. Lagður fram skipulagsuppdráttur dagsettur 23.06.2025 ásamt skýringaruppdráttum. Málsmeðferð verður samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og þetta var samþykkt samhljóða og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Það enginn sem kveður sig hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlaga tillögu að deiliskipulagi til auglýsingar. Lagður fram uppdráttur
dagsettur 23.6.2025. Málsmeðferð verður samkvæmt 41. grein skipulagslaga númer 123/2010 og forseti biður þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki og það er samþykkt samhljóða. Við erum komin að 9. dagskrárlið hér í dag sem ber heitið umsögn Sundabraut, málsnúmer 25.11.013 og það er afgreiðsla frá fundi skipulags- og byggingarnefndar númer 80. Þar segir: skipulags- og byggingarnefnd felur skipulagsfulltrúa að skrifa umsögn fyrir hönd Borgarbyggðar og leggja fyrir sveitarstjórn og það var samþykkt samhljóða og fyrir liggur eftirfarandi tillaga að bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlagða umsögn vegna umhverfismats Sundabrautar og felur skipulagsfulltrúa að skila henni inn í skipulagsgátt Skipulagsstofnunar fyrir hönd Borgarbyggðar. Sveitarstjórn tekur heilshugar undir þau sjónarmið sem koma fram í umsögn skipulagsfulltrúa og fagnar að kraftur hefur verið settur í Sundabraut. Matsskýrslan staðfestir að tilkoma Sundabrautar mun hafa mikil jákvæð áhrif á byggðaþróun og atvinnulífi Borgarbyggð, á Vesturlandi og á landinu öllu. Sveitarstjórn Borgarbyggðar tekur undir ályktun haustþings Samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi 29. október síðastliðinn að mikilvægt er að nýta heimild í lögum að Sundabraut verði samvinnuverkefni og hún verði byggð upp í samræmi við áætlanir og undirritað það yfirlýsingu ríkis og borgar sem kemur fram að stefnt sé að því að framkvæmdir við Sundabraut geti hafist eigi síðar en 2026 og að brautin verði tekin í notkun árið 2031. Sveitarstjórn Borgarbyggðar hvetur til að hagkvæmasti kostur eru valinn svo framkvæmdin geti hafist sem fyrst. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið áður en að við samþykkjum þessa bókun. Og það er enginn sem kveður sér hljóðs og þá bið það fulltrúa sem samþykkja þá bókun sem ég las upp hér. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 10. lið á dagskrá sem ber heitið Eigendafundur Orkuveitu Reykjavíkur 14. nóvember 2025, málsnúmer 25.11.42 og þar er framlagt boð á Eigandafund Orkuveitu Reykjavíkur sem framfer 14. nóvember 2025. Sveitarstjórn felur Stefáni Brodda Guðjónssyni sveitarstjóra að mæta á Eigandafund Orkuveitu Reykjavíkur fyrir hönd sveitarfélagsins og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 11 sem ber heitið Lántaka hjá Lánasjóði sveitarfélaga 2025 með málsnúmeri 25.03.350 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs númer 726 og þar segir í bókun: drög að samningi langtíma lántöku hjá Lánasjóði sveitarfélaga lagðir fram en ekki hefur verið endanlega gengið frá þeim hluta er snýr að vaxtakjörum. Borgarbyggð felur sveitarstjóra að fullvinna og leggja fram fyrir sveitarstjórn til staðfestingar. Og forseti ætlar að lesa hér upp drög að bókun og gefa svo orðið laust í framhaldinu af því. Og bókunin er svohljóðandi: Sveitarstjórn Borgarbyggðar samþykki hér með á sveitarstjórnarfundi eftirfarandi 2 lántökur hjá Lánasjóði sveitarfélaga, samtals að útgreiðslufjárhæð samtals 500 milljónir króna. Samþykkt er að lántaka að útgreiðslufjárhæð allt að krónur 250 milljónir króna og höfuðstólsfjárhæð allt að krónur 294.780 milljónir með lokagjalddaga þann 15. nóvember 2055 í samræmi við skilmála að lánasamningi sem liggja fyrir á fundinum og sem sveitarstjórnin hefur kynnt sér. Einnig er samþykkt að taka lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga að höfuðstól allt að krónur 250 milljónir króna með lokagjalddaga þann 20. febrúar 2039 í samræmi við skilmála að lánasamningi sem liggja fyrir á fundinum og sem sveitarstjórnin hefur kynnt sér. Sveitarstjórnin samþykkir að til tryggingar lánunum, höfuðstólsfjárhæðinni, uppgreiðslugjaldi auk vaxta, dráttarvaxta og kostnaðar standa tekjur sveitarfélagsins samanber heimild í 2. málsgrein 68. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011, nánar tiltekið útsvarstekjum sínum og framlögum til sveitarfélagsins og jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Eru lánin tekin til að fjármagna endurbyggingu grunnskóla sveitarfélagsins á Kleppjárnsreykjum og byggingu fjölnota íþróttahúss í Borgarnesi sem felur í sér
að vera verkefni sem hefur almenna efnahagslega þýðingu samanber 3. grein laga stofnun opinbers hlutafélags lánasjóð sveitarfélaga nr. 150/2006. Jafnframt Stefáni Bróta Guðjónssyni sveitarstjóra kennitala 23.07.71.46.49 veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess fyrir hönd Borgarbyggðar að undirrita lánasamninga við lánasjóð sveitarfélaga samanber framangreint sem og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar sem tengjast lántöku þessari, þar með talið beiðni útborgun lána. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Stefán Broddi hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Já, forseti, mér langaði bara til áréttingar að benda á að hér ekki nýja aukna lántöku að ræða. Hér verið að færa yfir í langtíma lántöku hluta af þeirri það bil 2 milljarða lántöku sem sveitarfélagið hefur nú þegar tekið á yfirstandandi ári til að fjármagna framkvæmdir við knatthús og endurbyggingu grunnskóla Borgarfjarðar á Kleppjárnsreykjum. Hér raunverulega þau skref sem við tökum til þess að færa skammtíma framkvæmdafjármögnun yfir í langtíma fjármögnun eins og geta verið í bókun Byggðarráðs. Þá var beðið aðeins þá með að festa þann hluta lánasamning sem snýr að lánakjörum og stöðu lánakjör sem að þau urðu aðeins hagstæðari í kjölfar af útboði lánasjóðs sveitarfélaga og þannig að kjörin eru annars vegar eftir flokkum annars vegar 4,10% verðtryggt og hins vegar 3,97% sem var nú aðeins hagstæðara en útlit var fyrir viku síðan. En þetta svona þessi skref sem við erum að taka til þess að færa skammtíma fjármögnun yfir í langtíma fjármögnun en vera ekki þó að halda á of miklum meiri lánum heldur en við þurfum á meðan á framkvæmdatíma stendur. Takk fyrir. Takk fyrir þessar útskýringar, Stefán Broddi Guðjónsson, og orðið ennþá laust. Og það enginn sem kveður svo hljóðs og þá bið ég þá fulltrúa sem samþykkja þá bókun sem forseti las upp hér að ofan að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 12. dagskrárlið sem heitir Grunnskóli Borgarfjarðar, Kleppjárnsreykjadeild, framkvæmdir á skólahúsnæði með málsnúmerið 2104-092 og þar framlögð eftirfarandi afgreiðsla sem samþykkt var samhljóða á fundi Byggðarráðs nr. 726. Og þar segir 2 sambærileg tilboð bárust frá þjónustufyrirtækjum Byggðarráðs samþykkir tillögu að gengið verði að tilboði frá Fastus að upphæði 11.347.000 króna 11.390.347 krónur. Mér líður eins og ég sé kappsmál hérna. Og vísar til gerðar viðauka við framkvæmdaáætlun. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það enginn sem kveður svo hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir að tekið verði tilboð frá Fastus að upphæð 11.390.347 krónur og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki og það samþykkt samhljóða. Og við erum komin á dagskrárlið nr. 13 sem ber heitið Melabraut á Hvanneyri, staða og skipulag með málsnúmeri 2510-125 og þar framlögð afgreiðsla frá fundi Byggðarráðs nr. 726. Byggðarráð samþykkir drög að viðauka og felur sveitarstjóra að fullvinna og leggja fyrir sveitarstjórn. Og forseti gefur orðið laust. Það enginn sem kveður svo hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir að farið verði í framkvæmdir við gatnagerð á Melabraut Hvanneyri í samræmi við viðauka við leigusamning milli Borgarbyggðar og Landbúnaðarháskóla Íslands og hnitsett mæliblað dagsett 3. nóvember 2025. Fjárheimildir í verkefni verði auknar 10 milljónir króna samanber viðauka 5. Við bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin á dagskrárlið nr. 14 sem ber heitið Samstarfi Festu uppbyggingu Brákareyjar með málsnúmeri 2405-160
og þar framlögð undirrituð viljayfirlýsing milli Festis og Borgarbyggðar varðandi skipulag og uppbyggingu í Brákarey, samanber afgreiðslu funda byggðarráðs nr. 726. Þar samþykkti byggðarráð viljayfirlýsingu og fól sveitarstjóra að undirrita með fyrirvara fullnaðarafgreiðslu í sveitarstjórn. Og forseti gefur orðið laust. Það enginn sem kveður sig hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfesti framlagða viljayfirlýsingu við Festi skipulag og uppbyggingu í Brákarey. Samstarf við Festi hugmynda og skipulagsvinnu í Brákarey kom í framhaldi af ákvörðun sveitarfélagsins vorið 2022 að auglýsa eftir áhugasömum samstarfsaðilum skipulagsmál og uppbyggingu í Brákarey. Fyrstu tillögur að rammaskipulagi voru kynntar fyrir byggðarráði Borgarbyggðar og í kjölfarið fundað með fasteignaeigendum og rekstraraðilum í Brákarey. Niðurstöður voru svo kynntar fyrir íbúum og sveitarstjórn 2024 og í framhaldinu ráðist í gerð deiliskipulags byggt á þeim. Nýtt aðalskipulag sem samþykkt var til staðfestingar í síðasta mánuði og nýtt deiliskipulag fyrir Brákarey sem áætlað að auglýsa eigi síðar en í mars eru mikilvægar vörður á leið til uppbyggingar í Brákarey. Nú þegar skipulagsvinna er langt komin góður tímapunktur að undirstrika á ný sameiginlega vilja Borgarbyggðar og Festis að standa að uppbyggingu í Brákarey sem laðar að sér mannlíf og eykur lífsgæði íbúa. Sveitarstjórn tekur vel í það markmið sem fram kemur í viljayfirlýsingunni að hefja hönnun á endurmótaðri Brákarey í framhaldi nýju deiliskipulagi þannig að framkvæmdir geti hafist á árinu 2027. Til að það verði að veruleika mun Borgarbyggð leggja sitt af mörkum til að innviðir sveitarfélagsins og innviðafélaga styðji við verkefnið. Og forseti biður þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 15. dagskrárlið sem ber heiti Janus heilsuefling með málsnúmeri 2306-047. Þar framlögð eftirfarandi afgreiðsla sem samþykkt var samhljóða á fundi byggðarráðs nr. 726. Byggðarráð samþykkir tillögu velferðarnefndar að ganga til áframhaldandi samninga við Janus heilsueflingu og að valin verði þjónustuleið 1 og miðað við samning til 2 ára. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Það enginn sem kveður sig hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir ákvörðun velferðarnefndar að ganga til áframhaldandi samninga við Janus heilsueflingu miðað við þjónustuleið 1 og að samningurinn skuli vera til næstu 2 ára. Sveitarstjóra falið að skrifa undir fyrir hönd sveitarfélagsins og forseti biður þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða og bara til upplýsingar fyrir það þá sem að hlýða á að þá í rauninni ekki neina breytingu fyrir þá sem að taka þátt í verkefninu að ræða en það lítilsháttar kostnaðarlækkun í þessum nýja samningi fyrir sveitarfélagið. Þá erum við komin að dagskrárlið nr. 16 sem ber heiti endurskoðun á reglum úthlutun lóða með málsnúmeri 2102-003 og það afgreiðsla frá fundi byggðarráðs Borgarbyggðar nr. 724 og það framlagt og byggðarráð samþykki fyrir sitt leyti uppfærðan lóðarleigusamning og vísa til staðfestingar í sveitarstjórn. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Það enginn sem kveður sig hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Nýlega voru uppfærðar reglur úthlutun lóða í Borgarbyggð og hafa lóðarleigusamningar verið uppfærðir með tilliti til þeirra. Sveitarstjórn staðfestir uppfærða lóðarleigusamninga. Og forseti biður þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið nr. 17. sem ber heitið stjórnsýslukæra, sameiningakosningar 2025, mál ERN 2509-0129, málsnúmer 25-10-014 og það afgreiðsla frá fundi byggðarráðs Borgarbyggðar nr. 725, framlagt. Byggðarráð upplýst efni þeirra kæra og viðauka vegna þeirra sem hafa borist og greinargerða sem hafa farið frá sveitarfélaginu þar sem veitt eru andsvör. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Það enginn sem kveður sig hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Erum við að fara að samþykkja framkomna bókun? Já. Og lesi hana hér upp.
Kærur ásamt viðaukum sem bárust vegna íbúakosninga sameiningu Borgarbyggðar og Skárdalshrepp lagðar fram ásamt svörum sveitarfélagsins. Sveitarstjórn staðfestir svör sveitarfélagsins vegna framkominna kæra og staðfestir umboð sveitarstjóra, forseta sveitarstjórnar og byggðarráðs til að svara fyrir hönd sveitarfélagsins og gæta hagsmuna þess, sérstaklega í ljósi þess að flýtimeðferðarmál er að ræða og því eru kærufrestur og svarafrestir afar skammir eða alveg niður í 3 sólarhringa. Beðið er niðurstöðu innviðaráðuneytisins vegna málanna og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun og ákvörðun að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að 18. dagskrárlið sem ber heitið stjórnsýslukæra sameiningakosningar 2025, málnúmer ERN 2509-0119 og málsnúmer 2510-013 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs nr. 723 og þar er lögð fram stjórnsýslukæra vegna sameiningakosninga 2025. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Kærur ásamt viðaukum sem bárust vegna íbúakosninga sameiningu Borgarbyggðar og Skárdalshrepp lagðar fram ásamt svörum sveitarfélagsins. Sveitarstjórn staðfestir svör sveitarfélagsins vegna framkominna kæra og staðfestir umboð sveitarstjóra, forseta sveitarstjórnar og byggðarráðs til að svara fyrir hönd sveitarfélagsins og gæta hagsmuna þess, sérstaklega í ljósi þess að flýtimeðferðarmál er að ræða og því eru kærufrestir og svarafrestir afar skammir eða alveg niður í 3 sólarhringa. Beðið er niðurstöðu innviðaráðuneytisins vegna málanna. Og forseti biður þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að aðeins léttara hjali sem er 19. dagskrárliður og ber heitið umhverfisviðurkenningar 2025 með málsnúmeri 2508-258 og það er afgreiðsla frá fundi umhverfis- og landbúnaðarnefndar nr. 82. Umhverfisviðurkenningar Borgarbyggðar 2025 veittar. Eftirfarandi viðurkenningar voru veittar: snyrtilegt bændabýli 2024, 25, tíminn er svo fljótur að líða hérna hjá okkur. Snyrtilegasta bændabýli 2025, Hvítarvellir í Andakíl, falleg lóð við íbúarhúsnæði, Kjartansgata 6, snyrtileg lóð við atvinnuhúsnæði, Hótel Hamar, sérstök viðurkenning fyrir snyrtilegt umhverfi, Pálstangi, samfélagsviðurkenning umhverfis- og landbúnaðarnefndar, Jóhannes Ellertsson. Og forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það er enginn sem kveður sér hljóðs. Ég nú kannski ráð fyrir að formaður umhverfis- og landbúnaðarnefndar eigi eftir að fara yfir þetta aðeins í fundargerð, jafnvel eftir. En það eru eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir ákvörðun umhverfis- og landbúnaðarnefndar varðandi eftirfarandi viðurkenningar: snyrtilegasta bændabýli 2025, Hvítarvellir í Andakíl, falleg lóð við íbúarhúsnæði, Kjartansgata 6, snyrtileg lóð við atvinnuhúsnæði, Hótel Hamar, sérstök viðurkenning fyrir snyrtilegt umhverfi, Pálstangi, samfélagsviðurkenning umhverfis- og landbúnaðarnefndar, Jóhannes Ellertsson. Sveitarstjórn óskar þeim innilega til hamingju sem hlutu viðurkenningu og hvetur þau til áframhaldandi dáða og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki og það er að sjálfsögðu samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárliði nr. 20 sem ber heitið hreinsunarátök 2025 með málsnúmeri 2503-209 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs frá fundi nr. 723 og þar segir í bókun í samræmi við afgreiðslu á fundi umhverfis- og landbúnaðarnefndar nr. 80 sem fór fram verðfyrirspurn söfnun brotajárns. 4 tilboð bárust. Hagstætt tilboð barst frá Hringrás. Umhverfis- og landbúnaðarnefnd leggur til við byggðarráð að fela starfsmanna að ganga til samninga við Hringrás að uppfylltum skilmálum á grundvelli þess. Áætlað er að söfnunin fari fram undir lok október og nóvember. Byggðarráð staðfestir afgreiðslu umhverfis- og landbúnaðarnefndar og tilboðið felur ekki í sig kostnað fyrir sveitarfélagið né íbúa þess. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir að gengið verði til samninga við Hringrás og felur sveitarstjóra að vinna málið áfram. Og við bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða.
Þá erum við komin að dagskrárlið númer 21 hér í dag sem ber heiti Snjómokstur í dreifbýli, útboð 2025 með málsnúmeru 2401-233 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs númer 723. Útboð fyrir vetrarþjónustu í Borgarbyggð númer 2401-233 bárust engin tilboð í samningshluta 3 og 4 sem uppfylltu skilmála. Samkvæmt lögum opinber innkaup er heimilt að ganga til samningskaupa án undangenginna auglýsinga samanber 39. grein laganna. Þar kemur meðal annars fram að heimilt sé að nýta þessa aðferð þegar engin tilboð, engin fullnægjandi tilboð, engar tilkynningar þátttöku eða engar fullnægjandi tilkynningar þátttöku berast vegna almenns eða lokaðs útboðs, enda sé í endanlegum samningi ekki vikið í verulegum atriðum frá upphaflegum skilmálum útboðsgagna. Tilboð telst ekki fullnægjandi þegar það hefur ekki tengsl við samninginn og dugir bersýnilega ekki án verulegra breytinga til að mæta þörfum kaupanda eða kröfum eins og þær eru tilgreindar í útboðsgögnum. Innkaup eru algjörlega nauðsynleg vegna aðkallandi neyðarástands sem stafar af ófyrirsjáanlegum atburðum og ekki er unnt að standa við fresti í almennu útboði, lokuðu útboði eða samkeppnisútboði. Sendur var tölvupóstur á bjóðendur í útboðinu ásamt fleiri verktaka á svæðinu sem þóttu líklegir til að geta tekið verkið að sér. Byggðarráð leggur til að gengið verði til samninga við Kaldolf ehf. Kennitölu 42.03.05 0440 og felur sveitarstjóra að undirrita samning með fyrirvara samþykki sveitarstjórnar. Forseti gefur orði laust þennan dagskrárlið og það er enginn sem kveður sig hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir að gengið verði til samninga við Kaldolf ehf. Kennitala 42.03.05 0440 og felur sveitarstjóra að undirrita samninginn. Forseti biður þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 22 sem ber heitið kæra númer 119/2025 mælimastur á Grjóthálsi með málsnúmeru 250790 og það er afgreiðsla frá fundi byggðarráðs númer 725. Þar er framlagður úrskurður úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála í máli númer 119/2025 þar sem kærð er ákvörðun sveitarstjórnar Borgarbyggðar frá 8. maí 2025 að samþykkja nýtt deiluskipulag fyrir Grjótháls. Úrskurður framlagður en niðurstaða hans er að kærumálinu er vísað frá úrskurðarnefndinni. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið og það er enginn sem kveður sig hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga að bókun. Lagður fram til kynningar úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála í máli númer 119/2025. Kærð var sú ákvörðun sveitarstjórnar Borgarbyggðar frá 8. maí 2025 að samþykkja nýtt deiluskipulag fyrir Grjótháls. Málinu var vísað frá úrskurðarnefndinni. Ég bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Fyrirgefðu, þetta er byrjuninni framlagt til kynningar, eða ekki? Þetta þarf ekki til samþykkis. Nú er ég komin á svona autopilot hérna. Herðu, þá verum við bara með belt og axlabönd í þessu. Já. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 23 sem ber heitið Vallarás, hönnun og framkvæmdir með málsnúmeru 23.11.091 og það er afgreiðsla byggðarráðs frá fundi númer 726. Og þar segir í bókun framlagt minnisblað verkefnastjóra færslu lagna við Vallarás með það að markmiði að auka verðmæti lóða við Vallarás 5 og 5A. Fyrir liggur upphætt kostnaðarmat sem felur talsverða lækkun frá fyrra kostnaðarmati. Þar með hafa forsendur breyst fyrir framkvæmdinni og kemur í veg fyrir að lóðum fylgi kvöð vegna lagna. Byggðarráð samþykkir að vísa til sveitarstjórnar að stækka framkvæmdaverk vegna síðari áfanga Vallarás sem nemur kostnaði við færslu lagna við Vallarás 5 og 5A og felur sveitarstjóra uppfæra viðauka 5 við framkvæmdaáætlun 2025. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið og það er enginn sem kveður sig hljóðs og þá liggur eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir að stækka skuli framkvæmdaverk vegna síðari áfanga Vallarás sem nemur kostnaði við færslu lagna við Vallarás 5 og 5A að fjárhæð 11 milljónir króna til samræmis við viðauka 5 og forseti biður þá fulltrúa sem samþykkja að gefa merki og það er samþykkt samhljóða.
Þá erum við komin að dagskrárlið númer 24 sem ber heitið Háskólasamfélagið í Borgarbyggð, rannsóknir og nýsköpun á Hvanneyri, með málsnúmeru 2510-057. Þar er framlögð umsögn Borgarbyggðar mál eða drög að frumvarpi til laga breytingu á lögum opinbera háskóla númer 25/2008, háskólasamstæða. Og þar segir í bókun: í Borgarbyggð eru starfandi 2 öflugir háskólar sem skara fram úr, hvor á sínu sviði, Háskólinn á Bifröst og Landbúnaðarháskóli Íslands. Skólarnir hafa átt með sér gott samstarf sem hefur farið vaxandi. Sveitarstjórn Borgarbyggðar styður eindregið hugmyndir frekara samstarf skólanna. Það er mjög mikilvægt að lagaumhverfi háskóla styðji við en standi ekki í vegi fyrir slíku samstarfi, hvert sem það mun leiða. Sveitarstjórn Borgarbyggðar hefur miklar áhyggjur af því að uppbygging opinbers háskólasamfélags á Íslandi miðist út frá Háskóla Íslands og í gegnum hann munu liggja allar línur uppbyggingar opinbers háskólastarfs. Í frumvarpi til breytinga á lögum opinbera háskóla eru til að mynda ljóst að eingöngu einn skóli getur orðið flaggskipsskóli og það er Háskóli Íslands, enda miðað við lágmarksnemendafjölda í 5.000 nemendum. Ekki er horft til sérstöðu eða tiltekinna styrkleika, landfræðilegra nándar eða tækifæra í rannsóknum, svo eitthvað sé nefnt. Sveitarstjórn Borgarbyggðar óttast að með þessari lagabreytingu sé verið að rýra tækifæri og frumkvæði annarra skóla til að vaxa eða stökkva á ný tækifæri. Sveitarstjórn Borgarbyggðar hvetur stjórnvöld eindregið til að efla báða háskólana í kennslu, rannsóknum og nýsköpun með áherslu á uppbyggingu á Hvanneyri. Sveitarstjórn Borgarbyggðar samþykkir framlagða umsögn. Fyrirgefðu. Ekki? Já. Já. Framlagða umsögn já, það kom fram í upphafi. Já, forseti biður þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun frá Sveitarstjórn Borgarbyggðar varðandi þetta mál að gefa merki og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið númer 25 sem ber heitið umræða stöðu leiðar 81, strætó allt svo. Málsnúmeru 25-11-064. Vegagerðin hefur upplýst að til standi að leggja niður leið 81 í vor og skerða þjónustu strax frá áramótum. Leið 81 er hringleið almenningsvagna sem fer Borgarfjörð síðdegis alla virka daga. Sveitarstjórn Borgarbyggðar lýsir miklum vonbrigðum með þau áform að leggja niður leið 81 í vor og skerða þjónustu strax frá áramótum. Þau skilaboð eru mikið áfall. Þessi skilaboð byggja á þeirri ákvörðun að skerða framlag til almenningssamgangna í dreifbýli og verður þessi leið fyrir valinu vegna þess að hún er, eins og sagt er, innan sama sveitarfélags. Ekki þarf að hafa mörg orð það hversu mótsagnakennd þessi röksemd er í miðju meðbyr með sameiningu sveitarfélagana. Borgarbyggð hefur unnið ötullega því að efla almenningssamgöngur, meðal annars með stuðningi úr byggðaáætlun og nú er allir þeirri vinnu stefnt í uppnám. Þessi vinna sem Borgarbyggð hefur lagt í til að bæta almenningssamgöngur hefur haft mjög góð áhrif á að tengja betur þéttbýli og dreifbýli og þá sérstaklega fyrir unga fólki í sveitarfélaginu. Sífellt fleiri treysta á leið 81. Borgarbyggð hefur orðið til úr sameiningu 13 sveitarfélaga. Það er langt á milli með byggðakjarna en við berjumst við að þétta raðirnar, skapa samstöðu og kveða niður sundurlyndi. Okkar leið er fyrst og fremst að treysta á samgöngur. Svo sem að íbúar í dreifbýli geti stunda æfingar í íþróttamannvirkjum í Borgarnesi og öfugt. Að leggja niður eða skerða þjónustu á leið 81 setur stórt strik í reikning skóla, vinnustaða, íþrótta og tómstundastarfs. Satt að segja hefur sveitarfélagið fremur verið að vona að af þessari leið fengist stuðningur í baráttu okkar við að bæta samgöngur við íbúa á Bifröst. Þingmenn Norðvesturkjördæmis hafa verið upplýstir þessa afstöðu sveitarfélagsins og bindur sveitarstjórn vonu við að þessum áformum verði hnekkt. Ég bið þá fulltrúa sem samþykkja þessa bókun frá sveitarfélaginu að gefa merki. Nei, fyrirgefið, forseti glemdi að gefa orðið laust. Forseti gefur orðið laust þessa bókun frá sveitarfélaginu. Ragnhildur Eva, gjörðu svo vel. Fyrirgefið þetta.
Forseti, sveitarstjóri, sveitarstjórn fulltrúar og aðrir áheyrendur. Mér langar bara rétt til að koma hér upp og brýna okkur öll sem hér situm í því að berjast fyrir því að halda leið 81 gangandi. Þetta gríðarlega mikilvægt fyrir ungmennin okkar og börnin, allar barnafjölskyldurnar og bara uppsveitirnar sem hvað helmingur íbúa býr í. Þannig ég vil frekar fá aukningu í þennan málaflokk og fá frekari leiðir oftar eða eitthvað í þeim dúr heldur en við sem leggja þetta niður. Þannig ég trúi því að við bara leggjumst öll á eitt og berjumst fyrir því að þessi leið verði áfram. Takk. Takk fyrir það, við tökum þá orðið en þá laust. Undir þessum dagskrárlið. Hvor á undan, Sigurður eða Sigrún? Sigurður Guðmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjóri og sveitarstjórnarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Mér hefur stundum undanfarna mánuði fengið á tilfinninguna að það sé alltaf verið að ráðast aðeins meira og meira á dreifbýlisfólk, sko. Og þetta er ein birtingarmynd á því. Það er verið að hækka álögur á akstur til dæmis áformað með kílómetrakjaldi. Það er ónefnt hækkun á veiðileyfagjöldum sem hefur ekki áhrif á okkur en önnur sveitarfélög út á landi. Það eru fréttir af auknum kostnaði við flutninga út af kolefnisgjöldum, jafnvel tvöföldun á þeim. Og þetta kemur mjög illa við dreifbýlið á Íslandi og fyrirhuguð gjaldtaka á ferðaþjónustuna líka. Þannig að ég vil nota tækifærið þó að ég á ekkert von á því að þingmenn heyri mér akkurat í þessu ræðupúlti að hvetja þingmenn til þess að vanda vinnuna sína við álögur á dreifbýli sérstaklega. Og þetta er ein birtingarmynd í því, finnst mér. Og það er verið að tala eins og kom fram, að þessi leið er innan sama þéttbýlis eða sama sveitarfélags. Hvað má segja höfuðborgarsvæðið? Ríkið er að veita fjármunum í strætó þar. Hann er að stórum hluta innan sama þéttbýlis. Þannig þetta er allt finnst þetta mjög, maður er hálf dapur þegar maður hugsar þetta. En takk fyrir. Takk fyrir það, Sigurður. Ég tek undir maður upplifir að við séum komin í hálfgerða varnarbaráttu fyrir landsbyggðina gegn ríkinu. En Sigurður Ólafsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Já, ég ætla bara að byrja á því að taka heils hugar undir, bæði hjá Sigurði Guðmundssyni og Henni Ragnhildi. Þetta eru afskaplega vond skilaboð og það er bara leiðilegt að segja frá því en þetta kemur orðið ekkert á óvart þegar þetta snýr að dreifbýlinu og bara landsbyggðinni yfir höfuð. Og mér finnst, já, akkurat eins og kom fram í þeirra máli líka, Sigurðar, að við getum svo oft sett þetta í samhengi. Ef þetta væri á höfuðborgarsvæðinu þá litu hlutirnir bara allt öðruvísi út án þess að ég sé að etja saman þéttbýli og dreifbýli. En þessi leið skiptir alveg ótrúlega miklu máli og samkvæmt þeim heimildum sem ég hef er hún mjög mikið notuð og í raun og veru gerir það verkum að börnum á þessu svæði, sérstaklega sem ég er að hugsa í þessu tilfelli, gera þeim kleift að taka þátt í þeim verkefnum og íþróttaæfingum og þess háttar sem eru hérna niður frá. Ég vil kannski taka undir líka eins og kemur fram í bókuninni að við höfum kannski frekar viljað sjá aukning á þessu og þá náttúrulega erum við alltaf að hugsa varðandi eins og Bifröst og bara þétta þennan hring og gera þetta betri og meiri þjónustu, svo ég tali nú ekki vestursvæðið sem náttúrulega er bara alveg út í kuldanum með þetta, en það breytir ekki því að ég stend heils hugar með þessari leið og mér finnst að við þurfum bara eins og kom fram hérna áðan, standa þétt saman öll að því að bæta þetta. Því að hvað er meira hagsmunamál fyrir okkur annað en að reyna að stuðla því með öllum ráðum
að ungdómurinn og allir þeir sem að vilja geti stunda sína hreyfingu og íþróttir og í raun og veru bara hafi möguleika á því að tengja saman sitt starf, þéttbýli, dreifbýli. Við erum búin að vera að bæta í snjómokstur og ýmsum öðrum þjónustu geirum sem að við höfum hugsað að þetta bara eitt svæði, saman hvort það dreifbýli eða þéttbýli, hér í okkar sveitarfélagi og við höfum bara að standa saman með það. Og mér finnst þetta að vera, eins og ég sagði áðan, vond skilaboð og við þurfum að standa saman, láta heyri í okkur og hafa hátt. Takk fyrir. Takk fyrir það, Sigrún, og fyrir hinn. Við hjálpum staðið að brýna okkar þingmenn í kjördæminu, okkur til stuðnings í þessu máli. Eðvar Ólafur Traustason, ég bið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórn, aðrir áheyrendur, ég verð bara að koma hérna líka upp og taka undir það sem hér hefur komið fram. Það ótrúlega dapurt að við skulum vera á þeim stað að einhver einhliða ákvörðun tekin einhver staðar, ég veit ekki hvar. Ég hef átt samtal við þá bílstjóra, eða einn af þeim bílstjóra sem hafa sinnt þessari leið og þetta bara mjög mikið noturleið og þegar ég held að við erum komin á þann stað að þetta væri búið að sanna sig og eitthvað komið til að vera og við getum farið að útvíkka þetta meðal annars á vestursvæði og jafnvel þétt þetta net, þá fáum við þetta eins og kalda tusku í andlitið og ég bara trúi ekki ætla að standa við þetta. Þetta algjörlega galið. Þannig ég ætla bara að brýna þá sem tóku þessa ákvörðun að endurskoða þetta í snarasta, vegna þess að þetta algjörlega út í hött á mínum mati. Takk fyrir það og orðið ennþá laust þennan dagskrárlið. Það ekki fleiri sem kveða svo hljóðs og þá bið ég þá fulltrúa sem samþykkja þá bókun sem að forseti las hér upp áður. Gefa merki og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið nr. 26 sem ber heiti Vatnsrennibraut við Sundlaug í Borgarnesi með málsnúmeri 25.11.072 en á fundi byggðarráðs Borgarbyggðar nr. 722 voru kynntar úttekt á stöðu rennibrautar við Sundlauginni í Borgarnesi. Lagði voru fram valkostur viðgerð á núverandi rennibraut eða kaup á nýju. Erindinu var vísað til vinnu við fjárhagsáætlun. Í kjölfar þeirra vinnu lagt til við sveitarstjórn að fela sveitarstjóra að láta fara fram verðfyrirspurn endurnýjun á rennibrautum Sundlaugarinnar í Borgarnesi. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið. Og það enginn sem kveður sér hljóðs. Þá liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn ákveður að framfari verðfyrirspurn endurnýjun á rennibrautum fyrir Sundlauginni í Borgarnesi. Eftir að búið var að rýna málið nánar ljóst að verkið rúmast innan fjárheimildar íþróttamiðstöðvarinnar í Borgarnesi fyrir yfirstandandi ár. Sveitarstjóra falið að vinna málið áfram og bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Við erum komin að dagskrárlið nr. 27 sem ber heiti Farsældarráð Vesturlands, Farsældarráð Vesturland, málsnúmer 24.05.112 og það afgreiðsla frá fundi velferðarnefndar frá fundi nr. 165 og þar segir í bókun: Farsældarráð Vesturlands mótar aðgerðaáætlun til 4 ára sem byggir á stefnu stjórnvalda farsæld barna, niðurstöðum farsældarþings og stöðumats á Vesturlandi. Áætlunin skal endurspegla svæðisbundnar áskoranir og tækifæri og skilgreina skýr markmið, aðgerðir, tímaramma, mælikvarða árangur og ábyrgðaraðila. Meðfylgjandi eru drög að skipulagi ráðsins sem á yfirhittisbréfi. Gert ráð fyrir 2 kjörnum fulltrúum, 2 til vara og 1 stjórnanda frá Borgarbyggð og því óskað eftir tilnefningum í ráðið. Velferðarnefnd leggur til að Guðveig Eyglóardóttir og Kristján Ágúst Magnússon séu aðalmenn í samráðshópnum. Eðvar Ólafur Traustason og Bjarni Láradóttir Bjarnadóttir séu varamenn ásamt félagsmálastjóra í Borgarbyggð. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrárlið og það félagsmálastjóri sem sagt í rauninni það lagt til að skipunin sé frá 2 kjörnum fulltrúum og 1 stjórnanda. Forseti gefur orðið laust. Það enginn sem kveður sér hljóðs og það liggur fyrir eftirfarandi tillaga bókun. Sveitarstjórn staðfestir að Guðveig Eyglóardóttir og Kristján Ágúst Magnússon veri aðalmenn í Farsældarráði Vesturlands. Varamenn þeirra eru Eðvar Ólafur Traustason, Bjarni Láradóttir Bjarnadóttir og Erla Björg Kristjánsdóttir félagsmálastjóri.
Já. Já, sko í rauninni það þannig að, sem sagt, að skipanin gerir ráð fyrir 2 kjörnum fulltrúum og 2 til vara og 1 stjórnanda frá borgarbyggð. Þannig að það sem við erum þá að staðfesta hér í dag að Guðveig Eyglóardóttir og Kristján Ágúst Magnússon verði aðalmenn, varamenn þeirra verði Eðvarð Ólafur Traustason og Bjarney Láradóttir og að stjórnandi frá borgarbyggð verði Erla Björg Kristjánsdóttir félagsmálastjóri. Þeir fulltrúar sem samþykkja gefi merki og það samþykkt samhljóða. Þá erum við búin með þann kafla í þessari dagskrá sem lýtur að staðfestingum og við erum komin að fundargerðum og þar fyrst fundargerð Byggðarráðs borgarbyggðar frá fundi nr. 723 og forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Það enginn sem kveður svo hljóðs og þá telst hún framlögð. Næst það fundargerð frá fundi Byggðarráðs nr. 724 og forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Það enginn sem kveður svo hljóðs og þá telst hún framlögð. 30. liður á dagskrá fundargerð frá fundi Byggðarráðs nr. 725 og forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Það enginn sem kveður svo hljóðs og þá telst hún framlögð. 31. liður á dagskrá fundargerð Byggðarráðs frá fundi nr. 726 og forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Það enginn sem kveður svo hljóðs og þá telst hún framlögð. Var ég að segja 726? Já. Þá erum við komin að dagskrárlið nr. 32 og það fundargerð skipulags- og byggingarnefndar borgarbyggðar frá fundi nr. 80 og ég bið formann nefndarinnar Davíð Sigurðsson að fara hér yfir dagskrána. Gjörðu svo vel, Davíð. Já, takk fyrir það, forseti, starfsmenn, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Við erum búin að afgreiða nú þegar nokkur af þeim málum sem voru tekin fyrir á þessum fundi. Þar á meðal umsókn deiliskipulag fyrir Baulu og jafnframt var tekin fyrir umsókn breyting á landnotkun á lóð í landi Skiphils og það var umsókn breyting á deiliskipulagi Húsafelli 3 sem við afgreiddum hér áðan. En svo var 4. liður, það var býsna skemmtilegt mál, en það fyrirspurn skipulagsmál. Þar var lögð fram ósk álit nefndarinnar á breytingu á deiliskipulagi gamla miðbæjarins fyrir lóðina Brákabraut 2. En sótt var að breyta skipulagsskilmálum lóðarinnar fyrir leyfi til stækkunar Hótels Borgarnes sem tengist að hluta við hótelíbúðir á Egilsgötu 11. Þarna var lögð fram í raun og veru mjög skemmtilegar teikningar og áhugaverðar og nefndin tók bara mjög jákvætt í að gerð yrði þessi breyting á deiliskipulagi gamla miðbæjarins miðað við framkvæmdar hugmyndir en lagði áherslu á jafnframt að breytingarnar yrðu kynntar vandlega fyrir íbúum og hagsmunaaðilum. 5. liður, það mýrar. Mýrar þessar eru á Kleppjárnsreykjum en þar óskaði eigandi Droppinn EHF eftir breytingu á aðalskipulagi fyrir mýrar úr landbúnaðarlandi í verslun og þjónustu. Skipulags- og byggingarnefnd lagði til við málsaðila að leggja fram frekari rökstuðning og áætlun fyrirhugaða uppbyggingu á svæðinu í heild sinni sem fellur undir núverandi og áætlaða starfsemi Droppinn áður en afstaða yrði tekin til fyrirspurnarinnar. Þetta var afgreitt í raun og veru svona síðastliðið sumar. En bókun nefndarinnar núna var á þann veg að skipulags- og byggingarnefnd tók jákvætt í að landnotkun fyrir mýrar yrði breytt úr landbúnaðarsvæði í verslun og þjónustu að því tilskildu að deiliskipulag verði unnið samhliða fyrir svæðið og verslunar- og þjónustusvæði VAþ 12 sem skilgreint í endurskoðuðu aðalskipulagi borgarbyggðar 2022-2037 sem nú í ferli. Skipulags- og byggingarnefnd bendir á að skipulagsferli geti ekki hafist fyrr en endurskoðað aðalskipulag borgarbyggðar hefur tekið gildi. Skipulags- og byggingarnefnd fól skipulagsfulltrúa að koma frekari ábendingum sem fram kom á fundinum á framfæri til málsaðila.
Einnig var lögð fram ósk breyting á deiliskipulagi Flatahverfis og Hvanneyri í Borgarbyggð en breytingin tók til lóðanna Hrafnaflöt 2-8 og Hrafnaflatar 1-5 þar sem meðal annars útmörkun lóða var breytt og nefndin tók jákvætt í erindið og fól skipulagsfulltrúa að láta gera þessa breytingu. Við lögðum hér fyrir áðan næsta mál sem var umsókn umhverfismat Sundabrautar og svo var lögð fram tillaga breyting á Brúartorgi nr. 6 sem var tekin fyrir hér áðan líka. 9. liður var Fjóluklettur Kveldúrshöfði, breyting á deiliskipulagi en gera þarf breyting á deiliskipulagi Fjólukletts Kveldúrshöfða en breytingin felst meðal annars í skilgreiningu og lagfæringu lóða innan svæðis og skipulagsbyggingarnefnd fól skipulagsfulltrúa að láta breyta deiliskipulagi Fjólukletts Kveldúrshöfða frá árinu 2024. Svo var lögð fram afgreiðslufundargerðir byggingarfulltrúa og skipulagsfulltrúa. Fleira var ekki gert. Takk. Takk fyrir þessa yfirferð, Davíð Sigurðsson, og orðið laust fundargerð skipulags- og byggingarnefndar. Það er enginn sem kauði svo hljóðs og þá telst hún framlögð. Þá erum við komin á dagskrárlið nr. 33 og það er fundargerð umhverfis- og landbúnaðarnefndar frá fundi nr. 82 og ég bið formann nefndarinnar Sigrúnu Ólafsdóttur að koma hér og fara yfir dagskrána. Gjörðu svo vel, Sigrún. Forseti, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Þá er það komið hér að fundargerð nr. 82, umhverfis- og landbúnaðarnefnd. Þar var lagt fram til kynningar í byrjun fundar hönnun á opnum svæðum og leikvöllum í Borgarnesi og þetta var skemmtilegt plagg sem að var lagt fyrir okkur sem var unnið fyrir á árinu sem er að líða sem að var svona vangaveltur hugmyndir að aukinni nýtingu á grænum svæðum í Borgarnesi. Og þetta var unnið að 2 nemendum upp á Hvanneyri, Önnu Sólrúnu Kolbeinsdóttur og Örnu Jöru Jökulsdóttur. Og þetta var lagt fram til kynningar og nefndin svona renndi yfir þetta og var margt mjög áhugavert þó þetta sé ekki eitthvað bindandi eða slíkt en það er gaman þegar fólk hér á svæðinu leggur metnað í svona vinnu til þess að gera skemmtilega hluti og það eru sannarlega einhverjar hugmyndir sem örugglega eftir að nýtast vítt og breitt. Nú 2 þá var fjárhagsáætlun 2026 og þá fengum við inn á fundinn Eirík Ólafsson, fjármálastjóra og Sæmund Óskarsson til þess að fara yfir þetta og velta vöngum yfir þessu fram og tilbaka. Nú eftir skoðun og umræður á fundinum að þá fól umhverfis- og landbúnaðarnefnd starfsmönnum að vinna fjárhagsáætlunina áfram í samræmi við þær umræður sem fram höfðu farið á fundinum. 3. liður var gjaldskrár og samþykktir umhverfis- og landbúnaðarnefndar og þar var farið yfir gjaldskrár varðandi meðhöndlun á úrgangi, hunda- og kattahaldi, söfnun og eyðingu dýraleyfa, tæmingu rótþróa, vatnsveitur á nokkrum stöðum. En bókun og niðurstaðan út úr þessu var bara þannig að við fórum yfir þessa liði sem heyra undir nefndina. Og nefndin lagði að svo stöddu til að gjald vegna móttökustöðvar á Sólbakka verði óbreytt milli ára en eins og fram kom hér áðan í umræðu fjárhagsáætlun að þá eru þessi mál, þetta er svo lifandi málaflokkur og breytir svo hratt og mikið og við erum alltaf að rembast við að gera ennþá betur þannig að þetta er svona þannig að við svona fáum betri yfirsýn yfir það þegar lengra er komið inn í árið. Og eins og flestir muna þá voru breytingar aðeins á móttökunni, voru komin klippikort og þess aftar þannig að það er mörg horn að líta fyrir þá sem að ramminn bókhaldi fyrir okkur til þess að vinna þessar áætlanir þannig að það séu vel gerðar. Og ég vil bara skjóta hér inn í miðja dagskrá umhverfis- og landbúnaðarnefndar að bara kæra þakkir til starfsmannanna sem að leggja sig mikið fram það að gera þessa vinnu í fjárhagsáætlun og alla þessa haustvinnu sveitarstjórnar bara eins auðveld eins og hægt að það eru mörg handtök og mikil vinna og margar klukkustundir þar að baki. Þannig að bara kæra þakkir til allra þeirra. Númer 5 á fundinum að það tókum við fyrir fjárhagsáætlun heilbrigðiseftirlits Vesturlands en áætlunin lögð fram og tillaga fylgdi með henni ráðningu starfsmanns hjá heilbrigðiseftirliti Vesturlands. Þetta er sem sagt breyting að þetta er nú allt saman
í einhverju breytingaferli. En til þess að gera langa sögu stutta þá römmum við þetta þannig inn í bókun. Umhverfis- og landbúnaðarnefnd telur ekki tímabært að ráða sérstakan starfsmann hjá heilbrigðiseftirlitinu til þess að sinna tiltekt á lóðum og lendum á Vesturlandi og í Kjósarhreppi. Nefndin telur að þörf á frekari umræðu á vettvangi aðildarfélaga HEVAF áður en slík ákvörðun er tekin. Þetta var sem sagt, það voru ansi deilda meiningar þetta. En við tókum alveg þann pól í hæðina að þetta væri ekki það sem að svona væri efst á óskanlistanum hjá okkur varðandi þetta. Númer 6 var liður sem alltaf svo skemmtilegasti hjá umhverfis- og landbúnaðarnefnd á hverju ári, sannarlega. Og það er búið að fara aðeins yfir þetta en ég verð að gera það aftur. Þetta er skemmtilegt mál og þeir sem að þarna eru verðlaunaðir að þeir eiga það alveg skilið að nöfnum þeirra sé haldið sem oftast á lofti. Og þessar viðurkenningar sem voru veittar þarna við hátíðlega athöfn, og það er gaman að segja frá því að það er að skapast hefð. Það er tekið á móti fólki hér í salnum í Ráðhúsinu og það er smellt í brauðtertu og við fáum Magnús ritstjóra Skessuhorns og þetta er svona gæðastund hjá okkur, gaman að þessu. En þetta var þannig að snyrtilegasta bændabýli 2025 var Hvítavellir í Andakíl. Falleg lóð við íbúðarhús var Kjartansgata 6 sem áður hefur nú heldur betur fengið verðlaun líka. Snyrtileg lóð við atvinnuhúsnæði var Hótel Hamar sem er sannarlega bæjarprýði. Sérstök viðurkenning fyrir snyrtilegt umhverfi var veitt þeim hjónum á Pálstanga, en Pálstangi er gamla nautastöðin hérna på Hvanneyri. Og það var einstaklega gaman að fá að afhenda þau verðlaun. Þarna er nýtt fólk að koma inn í sveitarfélagið, kemur alveg með trukki og glæsibrag og afskaplega gaman að sjá svona það sem er í gangi þar. Samfélagsviðurkenning umhverfis- og landbúnaðarnefndar þetta árið, hana hlaut Jóhannes Ellersson, eða þau bæði hjónin, Jóhannes og Margrét Guðmundsdóttir, eins og ég vil að það komi fram. Því að þau hafa náttúrulega sýnt sínu umhverfi bæði í sinni götu, þeim fyrirtækjum sem þau hafa starfað hjá í gegnum tíðina og bara samfélaginu öllu. Einstaka velvild og bara natni og það er svo gaman að geta klappað aðeins á baki þegar svona vel er gert. Því að samfélagið verður bara ríkara af því að eiga svona fólk. Fleira var ekki gert á þessum umhverfis- og landbúnaðarnefndarfundi þannig að þetta er bara komið. Takk. Takk fyrir þessa góða yfirferð, Sigrún Ólafsdóttir. Orðið er laust fundargerð umhverfis- og landbúnaðarnefndar. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og þá telst hún framlögð. Þá erum við komin að dagskrárlið nr. 34 sem er fundargerð fræðslunefndar Borgarbyggðar frá fundi nr. 246 og ég bið formann nefndarinnar Eðvarð Óla Traustason að fara hér yfir dagskrárna. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti. Ágæta sveitarstjórn, aðrir áhorfendur. Ég ætla að fara yfir fundargerð fræðslunefndar frá 14. október. Eins og á þessum tíma þá eru málin nú ekki mörg, en þau eru svona yfirgripsmikil. Það voru 3 mál á dagskrá fyrir þennan fund. Byrjum á að fara yfir fjárhagsáætlun fyrir fjölskyldusviðið og eins og hefur komið fram hérna bæði í máli sveitarstjóra og þá er þetta náttúrulega gríðarlega veiðamikill flokkur. Okkar stærsti útgjaldaliður er innan þessa sviðs og það var bara farið svona yfir þetta. Það er kannski erfitt að vera að ræða einstaka þætti hér en svona meðaltali erum við að tala um 3,2% hækkun á gjaldskrám en auðvitað er það ekki heilt yfir línuna. Það er eitthvað sem hefur verið hærri hækkanir á og annað. Það urðu svolítið umræður kostnað við að stunda íþróttir og sund og annað og það var óhjákvæmilegt að hækka þá gjaldskrá en á móti kemur að þá höfum við veitt ríkulegan afslátt á þeim sem er að stunda þetta í einhverju magni með því að geta keypt sér þá mánaðarkort, árskort eða jafnvel svona 10 skiptakort. Við erum ekki að fara fram yfir önnur sveitarfélög í þessari gjaldskrá. Við erum þarna að sigla svona cirka einhvers staðar miðbyggið.
Já, og svo sem kannski, ekki mikið meira það að segja. Þannig að ég kannski eiginlega búin að taka lið númer 2 svona í leiðinni. Það er þessir íþróttahúsin og annað. Og svo að lokum var farið yfir gjaldskrá og verklagsreglur leikskólana. Eins og hefur komið fram hérna á þessum fundum áður, þá hefur við náttúrulega verið að taka þetta til endurskoðunar og hefur verið að breyta verklagsreglum og hefur verið að reyna að koma til móts við fólk og náttúrulega huga að hagræða í þessu, og það hefur reynst mjög vel þessi regla okkar um að foreldrar geti tekið börnin sín fyrr heim úr leikskólum og varið þá meiri tíma með börnunum sína. Þannig að þetta var rætt aftur og bak áfram, og kannski ágætt að koma hér fram að það var svo sem ekkert meitlaði stein á þessum fundi, og það er alveg fyrir séð að við munum þurfa að taka upp einhver ákveðin mál, vegna þess að þetta er tiltölulega mikil breyting sem við erum að fara í, og það er eðlilegt að það komi upp vangaveltur og bara leiðbeiningar hvað við gætum gert betur í þessu, og fræðslunefnd og sviðið að sjálfsögðu opið fyrir öllum slíkum hugmyndum. Þannig að þetta er bara eitthvað sem er verk í vinnslu, og við eigum eftir að taka klárlega aftur fyrir á okkar fundum. Fleira var ekki gert, og bara eins og ávallt þá er ég tilbúin að svara þeim spurningum sem ég get svarað, og þakka fyrir mig. Takk fyrir það, Eðvarð, Ólafur, og orðið laust undir fundargerð fræðslunefndar. Ragnhildur, ef ekki gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjóri, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég ætla að taka til máls undir lið 34.3, gjaldskrá og verklagsreglur leikskóla. En við höfum í nefndinni, eins og Eddi talaði hérna rétt áðan, lagt okkur mikið fram í þeirri vinnu sem við farið fram við breytingar á verklagsreglum leikskólana. Þetta hefur verið svona mitt hjartans mál inn í nefnd, og við höfum samþykkt þær verklagsreglur að það er frítt dvalargjald að leikskólum frá 8 til 2. Til þess að hvetja foreldra sem geta til þess að taka börnin sín fyrr úr leikskólanum og auðvelda starf innan leikskólans varðandi styttingu vinnuviku og annað í þeim dúr. Það var hins vegar inni regla sem er verið að fella út núna í breytingu á verklagsreglum, sem langar til þess að veita smá athygli. En það stendur: liður 4.5 fellur niður. Í honum kom fram að ef lögheimili barns væri meira en 15 km fjarlægð frá leikskóla, væri heimilt að skrá barnið 3 daga í leikskóladvöl í viku og greiða samkvæmt því. Þessi regla hefur verið við lýði í mörg ár innan sveitarfélagsins. Þessi regla kemur til móts við þá foreldra sem búa aðeins lengra frá leikskólanum. Því þegar þú býrð í 20, 30, jafnvel 40 km fjarlægð frá leikskóla, þá er erfitt að vera að sækja klukkan 2 og skutla klukkan 8. Það er bara, vinnudagurinn styttist töluvert og þetta er langar vegalengdir, og því vil ég hvetja okkur til þess að ræða þetta aðeins betur og endilega halda þessum lið inni. Halda þessum valmöguleika inni fyrir foreldra sem eru ekki í þannig vinnu að þau geti farið alltaf fyrr. Takk. Takk fyrir það, Ragnhildur. Sigrún Ólafsdóttir hefur beðið um orðið. Forseti, sveitarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vil taka undir þetta hjá Ragnhildi, og ég held að við séum svona sammála öll hérna í dag, af því að við erum bara svona í ákveðinni baráttu hér að halda sama þjónustustiginu sem mest bara alls staðar í sveitarfélaginu. Ég vil trúa því og treysta að þetta hafi kannski verið einhver misskilningur að fella þetta út, vegna þess að þetta skiptir ótrúlega miklu máli. Og ef við setjum okkur bara í þau spor að hugsa þetta út frá börnunum,
þá staðreyndin sú að hér innan þessa sveitarfélags eru geysilegar vegalengdir sem að börn sitja í skólabíl. Það bara staðreynd. Og þegar við erum komin niður í leikskólabörn og jafnvel börn sem eru eins árs, því að við getum nú státað því í þessu sveitarfélagi að þau koma mjög ung inn í leikskólann ef að það er valið. En þá getum við aðeins sett okkur í spor. Ef að foreldrar eru til dæmis í fæðingarorlofi eða stunda vinnu annar staðar, eða hvernig sem það allt saman það geta verið svo ofsalega mismunandi aðstæður foreldra, alls konar, þá vegalengdin og tíminn sem að við erum að láta börnin í raun og veru vinna lengur á þeirra vinnudegi, það ótrúleg lenging á því. Þannig að barn sem þarf að keyra, eins og þetta var, 15 kilometra frá, eða með lögheimili 15 kilometra frá leikskóla, það eru 30 kilometrar. Og ef þetta eru 30 kilometrar frá barninu, þá eru þetta 60. Ef þetta eru 60 kilometrar, eins og dæmi á fleiri en einum og fleiri en 2 stöðum innan sveitarfélagsins, að þá í raun og veru þetta 120 kilometrar og það rúmur klukkutíma á dag, það á annan tíma. Og það fyrir svona lítil börn, það bara heljarinnar mikið mál. Og því held ég að því mér skilst að þetta hafi ekki verið eitthvað stórkostlegur fjöldi sem hafi notað þetta, en þetta kannski fjöldi sem að hugsanlega hefur velt vöngum yfir þessu en síðan bara hefur kannski, ekki séð þann kost vænlegan ef það myndi gera þetta frekar heldur en taka styttinguna hinsegin. Þannig að ég myndi telja það og bara óska eftir því við nefndina að hún taki það aðeins til allavega umræðu og vangaveltu að hugsa velferð ekki síst barnanna og hafa þennan valkost inni. Því ég trúi því ekki að fólk sé að velja þetta af einhverjum öðrum hvötum heldur en að reyna bara að minnka rúndinn og keysluna sem endalaust á milli varðandi þetta. Heldur sé það að hugsa með einhverjum hætti að kannski stytta þá að vera í vinnu 3 eða 4 daga í staðinn fyrir 5. Og það náttúrulega mikið rót ef að þú ert að vinna kannski, ef að vistunin bara frá mótni og fram til 2 og ætlar að nýta þér það. Ef að þú ert bundin af því að það séu akkurat 5 dagar, sem sagt, vikunar. Þannig að ég bara veit og trú að það mikið, eða það fjöldin allir skynsömu fólki í fræðslunefnd og starfsmönnum þar og ég trú ekki öðru en að þeir taki þetta til endurskoðunar. Takk fyrir. Takk fyrir það, Sigrún. Það var Ólafur Svell. Forseti, sveitarstjórn, ágætu áhorfendur, bara takk kærlega fyrir þetta, Ragnhildur, og að vekja máls að þessu. Kannski rétt að koma fram að með minnur að vera fjarverandi á þessu fundi, getur það ekki verið. Mæti samt mjög vel á fundi, svo það sitt ekki fram og bara virkilega góður starfsmaður. Það hefur verið fínt að hafa á þessu fundi. Forsagan þessi. Þetta líklega svona 20 ár sinni þessi regla kom inn. Það getur enginn svaraði almennilega, ég búin að reyna að komast að því. Þá var mikill styr það hvort þetta var 15 km, 20, 30 eða hvað þetta maður leggja línuna. Ég hef staðið oftar en einu sinni í þessu púlti og fagna því þegar foreldrar geta verið með börnunum sínum heimaðið. Þannig ég persónulega mun aldrei setja mig upp á móti þessari reglu. Þær upplýsingar sem við fengum á fundunum voru þær að þetta væri aldrei notað. En síðan hefur komið í ljós að það bara ekki alveg rétt. Og pælingin með að taka þetta út var svo að einfalda regluverkið af því að síðan eigum eftir að byggja ofan á einhverja nýja anga sem við munum þurfa að horfa fram á núna eftir að við höfum breytt þessu kerfi. Þannig að klárlega þessi regla, ég fagnaði alltaf ef foreldrar hafi valið og geti þá verið meira með börnum sínum og ég skil þetta fullkomlega. Þannig að við tökum þetta bara fyrir á næsta fundi og komum þessu aftur inn. Ég bara held að séu allir sammála það og bara takk fyrir að vekja máls á þessu. Takk fyrir það, Eðvar, og orðið ennþá laust þessa fundargerð. Það enginn sem kveður sér hljóðs og þá telst hún framlögð. Þá bið ég varaforseta að taka við fundarstjórn. Gjörðu svo vel, Eva Margrét Jónadóttir.
forseti, fundamenn og áheyrendur. Við erum þá komin að síðasta dagskrálið fundarins, númer 35, en það fundagerð velferðarnefndar Borgarbyggðar, númer 165, og ég vil biðja formann nefndarinnar, Guðveigu Eyglóardóttur, að fara yfir hana. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Síðast en ekki síst. Já, það fundagerð velferðarnefndar frá fundi númer 165 sem var haldinn fyrir þessari viku. Fyrsta mál á dagskrá var trúnaðarbók og eins og hefur áður komið fram þá óheimilt að birta þær afgreiðslur en það voru 16 milljónir greiddar út í byrjun nóvember í fjárhagsaðstoð. Annar dagskrárliður var fjárhagsáætlun en nefndin fór yfir stöðuna á vinnu við fjárhagsáætlun og minnisblöð. Nefndin gerði í rauninni engar athugasemdir við þá fjárhagsáætlun sem var afgreidd úr byggðarráði til fyrri umræðu hér í dag og var samþykkt samhljóða. Þriðji dagskrárliður ber heitið skammtímadvöl fyrir fötluð börn og ungmenni en eins og hefur komið áður fram hér á fundi þá hefur samráðshópur stjórnenda í velferðarþjónustu Vesturlandi verið að skoða möguleika á sameiginlegum rekstri skammtímadvalar á svæðinu, þar að segja á Vesturlandi og nú komin í rauninni upp svona möguleiki í þeim málum en Þroskahjálp á Vesturlandi hefur lýst yfir vilja til þess að koma að slíkri uppbyggingu og eins og kannski einhverjir þekkja og að muna eftir þá rak Þroskahjálp Vesturland hér dvöl tíma í Holti hér rétt fyrir ofan Borgarnes og það sem sagt komið á núna í rauninni svona viljayfirlýsing samstarf við Þroskahjálp Vesturlands nýtingu á þessu húsnæði og velferðarnefnd náttúrulega bara lýsir mikilli ánægju með þessa aðkomu Þroskahjálpar að þessu úrræði uppbyggingu skammtímadvalar á Vesturlandi. En það hefur bara verið brýn þörf á því og mikilvægt að við getum haft þetta hérna á svæðinu og bara svo því sé haldið til haga þó að það kom ekki fram í viljayfirlýsingunni þá eru væntingar að jafnframt verði hægt þessu samhliða að nýta húsnæði í úrræði tengt á grundvelli barnaverndarlaga. Þannig að það bara ánægjulegt að vonandi innan skamms sjáum við aftur komið svona líf í Holt tengt skammtímadvöl. Og undir þessum dagskrárlið sat Guðrún Ósk Gísladóttir, deildarstjóri í málefnum fatlaðra. Nú fjórði dagskrárliður farsældarráð Vesturlands, ég ætla svo sem ekki að fara frekar yfir það, við samþykktum áðan skipan í farsældarráðið. Fimmti dagskrárliður stefna í málefnum fatlaðra. Það hefur nú tekið svolítinn tíma að ná að fullmanna í notendaráðs fatlað fólks frá svona hagsmunaaðilum Þroskahjálp og Öryrkjabandalaginu. Það hefur náðst núna þannig að við í rauninni erum bara að leggja til að það verði farið í áframhaldandi vinnu þessa samstarfshóps sem var skipaður af hálfu sveitarfélagsins í málefnum fatlaðs fólks. En markmiðið með þessu að móta stefnu í málaflokknum og já, það sem sagt hlutverk hópsins í rauninni að greina stöðu og þarfir fatlaðs fólks í samfélaginu og tryggja svona samráð stofnana og starfsfólks móta framtíðarsýn í málaflokknum. Sjötti liður þá voru lagðar fyrir fundagerðir fjölmenningarráðs og Heiðrún Halldórsdóttir verkefnastjóri, hún kom til fundarins og fór yfir vinnu og fundagerðir fjölmenningarráðs á þessu ári. Bara fróðlegt að sjá hvað fjölmenningarráðið hefur verið að gera. Þau hafa verið að viða greinilega að sér mikið af efni og fá kynningar frá grunnskólum og annað. Ég ætla svo sem ekki að
fara ítarlega yfir þær fundargerðir en þær voru samtals 4 fundargerðirnar sem voru lagðar fram á fundinum og fleira var ekki gert á þessum fundi. Takk fyrir. Takk fyrir þessa yfirferð. Ég gef það orðið laust þessa fundargerð velferðarnefndar. Er einhver sem vill kveðja sér hljóðs? Svo ekki og þá telst hún framlögð og ég vil beða forseta að taka aftur við fundarstjórn. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Þá dagskrá hjá okkur hér í dag tæmd. Ég þakka fulltrúum í sveitarstjórn fyrir góðar umræður og starfsmönnum fyrir þeirra vinnu. Starfsmönnum ráðsins þakka ég sérstaklega fyrir þá vinnu sem hefur verið lögð í fjárhagsáætlun upp á síðkastið og tæknimanninum okkar Knáa þakka ég fyrir sín störf og segi þessum fundi slitið. Takk.